Na lawm nan tho ṭhan ah maw? Atu cu cawnpiaknak session 1 pakhatnak kan thawk cang lai. Kan thawk hlan te ah tawi taktak te hika hin formal introduction te tuah kan van duh. Nihin ni ah kan cawnpiaktu ding hi Reverend Richard Chan Chum Hei a si. Le a nupi hi Sung Tim Par a si. Fa pahnih a ngei hna i Chan Tha Cung le Ram Dawh Par timi fa pahnih a ngei hna. Amah hi hika hin a rat hlan ah hin Gangaw peng Lunghau khua ah hin missionary in rian a rak ṭuan balmi si. Cu lawng si rih lo, MIT ah hin Myanmar Institute of Theology ah hin professor a rak ṭuanmi a si timi zong kha van chim ta ka duh. Chin Christian College in Bachelor of Theology a lim 1998 ah Myanmar Institute of Theology MIT in M.Div hi kum 2003 ah a lim. Princeton Theological Seminary in MA hi kum 2009 khan a dih. Cun Lutheran Theological Seminary Philadelphia ummi hi STM hi kum 2013 ah a lim i Union Theological Seminary Philippines in D.Min hi kum 2006 ah kum 2006 ah doctor rak si cang tinak kha a si. Macun naite taktak ah hin hika hin United Lutheran Seminary timi seminary in a PhD hi tukum kum 2022 ah hin a kan limpiakmi a si. Nihin ni caan ah hi Dr. Richard, Dr. Chan kan karlak ah an van kan telpimi, kan sawmmi a kan cohlanmi hi a ropui taktakmi si timi zong kha van chim ta ka duh. Le atu cu amah caan kan van pek lai i amah sawmnak ah kan zapi tein kutbeng in van sawm ti hna usih. Lawmhnak tawite van chim ta ka duh. Center area i a kan hruaitu hika hin Vanvan pa amah bantuk hi hruaitu hi kai zei kan ti lai kan tampi lai lo tinak a si. A kan pehtlaih ning a ṭha tuk, organize a kan tuah ning a ṭha tuk. Cawnpiaktu ding a kan sawmmi zong kan tuah chung dingmi a kan pekmi hi kan ba ngaingai, a fawi bak lo. Zeiruang kan ti si ahcun kanmah nih an kan sawm in na duhmi rak chim ko ti pungsan kha si loin mah bak hi na kan tuahpiak lai timi khin guideline he a rat tikah khan a hal tuk i tutan conference cu kan cei bak. Nan hruaitu hika a kan hruaitu Vanvan pa hi zei kan ti lai, a thiam tuk lawng si loin organize tuah a thiam tuk tikah hin tutan cawnpiaktu zong hi kan cei pah kho. Kan i thok hlan hin kan ba cia pah cang. A cungah kan i lawm tuk. Mah bantuk i organize tha a kan tuah khotu ṭhat tuk in kan chim dingmi lam a kan zei kan ti lai guideline a kan pe khotu hi amah bantuk hruaitu kan i ngeihmi hi cu a sunglawi tuk ti hi lunglawmhnak a sinah chim lo ka um kho lo ka lawm tuknak te kha langhter ta ka duh. Bia kan i ruah i nan Khrihfabu cu zeihrawng dah nan si ka van ti i ah zakhat tang hrawng kan si ti. Tuni han chim ka duhmi cu amah bantuk a qualify mi minung hi thong hnih thong thum thong khat a ngeimi Khrihfabu nih au hna u. Anmah bantuk i anmah bantuk i zei kan ti lai a men lomi hna sin khan theology kan herhmi pawl kha tampi luang seh ti hi a biapi takmi a si. Cucaah cun mipi lei zong hi vai zei kan ti lai lungfim bak kan hau ko. A biapi tuk. Tutan ah hin a cungah hin vanvan pa cungah hin lawmhnak tam tuk kan ka ngeihnak te kha von langhter ta ka duhmi a si. A ṭha tuk hringhran. Cun hika ah kunan sipa i Khrihfabu te kan hong phak khawhmi zong hi a sunglawi tuk. Ka hin kunan sipa hi tutan nih chimtu ding in a kan thimmi siama biak siseh hika hin sia William siseh keimah siseh a siangngakchia kan rak si i a rak kan sikmi lawngte kan si. Tutan zong hi a kan sik ṭhan te lai ti thinphan um pah. Kan palh deuhnak um ahcun kan si te ko seh. Asinain speaker kan si caah khan kan duhmi paoh kan chim ta lai i kan tlun tikah a duhmi paoh rak kan ti te ko seh. A cung zongah tampi lawmhnak ka ngei amah bantukin vai Laimi hi bantukin siang a siangngakchia pawl a kan sersiamtu amah bantuk sia te hi an fawi lomi si. A kan dirkamh taktakmi a si. Langhan pin a chim lai lo nain a lungthin in a kan dirkamh i minung kan i chuah khawhnak hnga ding hruaitu kan i chuah khawhnak hnga ding caah zawnruahnak taktak he rak kan cawnpiaktu kan sia sinak te kha. van langhter ta ka duh i a rak kai khomi vialte nan cungah tampi lawmhnak ka ngei. Tutan i ka chim dingmi hi tawi deuh nawn tein a si lai i nanmah tu nih hon bawmh ding tete a tam pah lai ca khan vai ka cathluan chungah khan kan van lut colh ko lai. PowerPoint piah pah ca zoh pah vei kha a har deuh caah ca deuh khan kan rak zoh pah ko lai i a chim lei tun ka rak ela lai i tuni ka chim dingmi hi zanzan i kan thawngṭha chimmi nih khan vai biakam thar chung i lamkaltu chung i Khrihfabu kha sample in a lak i Chin mi Chin churches Laimi Khrihfabu pawl i kan sining kha a langhter i kan dam le dam lo khati khan anih nih khan sanzan ah Biakam Thar chungin lamkaltu chungin hlanlio Khrihfa tuanbia tuan deuh Khrihfabu pawl an sining kha a langhter cang. Kei hi a van i peh pungsan ah si ko Paul nih i Korin Khrihfabu i an sining kha kei nih ka lak ṭhan lai i Laimi Khrihfabu kan sining kha comparative study ka tuah lai. Paul nih Korin Khrihfabu chung i an damlonak a chimmi kha Laimi Khrihfabu kan damlonak si ve maw ti kha ka chim lai i Paul nih Korin Khrihfabu an damnak ding a chimmi kha Laimi Khrihfabu kan damnak a si maw ti kha ka chim ve lai i cuticun nanmah nih nan tuak te dingmi a si lai. Cucaah biatlangpi hi hlan chan i atu chan tiang Khrihfabu chung buainak a ruang tiah ka ti. The causes of crisis in the church then and now. Now and then timi zong an um nain Korin Khrihfabu kha chim hmasat kaa tim caah then and now tiah ka hei ti ko i Korin Khrihfabu sining cu AD 50 51 hrawng ah Paul nih a derhmi Khrihfabu si. Mah i Paul nih a derhmi Khrihfabu si hnu khan a umpi khawh ve hna lo caah a dangdang kal a hauh tikah 53, 52, 53 hrawng ah khan an buai tuk caah hi ca te hi a rak kuatmi hna a si. Khrihfabu hi van derh dih hnu in buainak hi a rak um pengpeng. Cucaah cun tuzan lei tuzing caan i biahmaiṭhi chim ka duhmi zong ah hin a dammi Khrihfabu tiah vai ser ding tiah kan ti pahpah ko nain Khrihfabu tuanbia tete le biakam chung i Khrihfabu tete an sining zoh tikah a dammi Khrihfabu timi hi vawlei cungah um kho lo. Sizung a umnak sullam cu mizaw kan um peng canak ruangah a si. Sizung a umnak hi mizaw kan um peng caah va panh ding peng khi a si i sizung hi zeitik hmanh ah um lo awk a ṭha lo. A ruang cu kan a dam lomi kan um peng. Cu ve bantukin thlarau lei in a dam lomi hna hi kan um peng caah biakinn timi church timi hi a umnak a si ve. Panh peng a hauhnak khi a si. Cucaah cun tuni ah langhter ka duhmi cu a dammi Khrihfabu timi hi vai cu kan hmu kho lem lai lo. A dam lomi kan si ruang Jesuh Khrih kan herh i damtertu kan herh ruangah hin cu damtertu kan herhmi Khrihfabu sining hoih tu khan ka hon chim lai i a dammi kan ti tikah minung bantukin a dam cikcek i zawtnak ngei lomi pungsan khi cu Khrihfabu kha kha bantuk khan cun ruah ding a si hnga lo ti kha biahmai ṭhi van chim tak ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ti ah hin vai sizung i kan i piah tik i 1 to 10 kan dam lonak nan fahnak an kan chimter bantuk hin Khrihfabu zong hi kan dam le dam lo kha kha bantuk 1 to 10 kan tah ka duh i maka kha 1 to 10 in kan tah i 6 7 te hna a hong phak cang si ah khan cun hi Khrihfabu cu caan a rau ti lai lo, a thi cang lai ti tu kha cu hngalh ding a si ve hnga i sihmanhsehlaw 1 to 10 kan tahmi in vai 5 tang hrawng a simi 3 4 2 hrawnghrang a si a si ah khan cun kan hon i rel deuh tinak cu a si hnga nain kha i a dam lonak zawn te kha daithlan loin a dam khawhnak hnga ding caah chimtu cu kan hau hnga. Kha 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 tuni von langhter ta ka duhmi cu a si. Pumhnak lei ah, thangṭhatnak lei ah a tui ngaimi, a dam ngaimi Khrihfabu zong kha nunzia lei ah a rak zaw kho tuk ko. Cu ve bantukin nunzia lei i tlawmpal te a von relrem deuh kan timi zong kha pekchanhnak lei a rak zaw ve hoi. Cucaah cun Khrihfabu kan timi ah hin vei a lamkip bak i dam dih ding hi cu a rak har ngaingaimi a rak si. Cu ruangah cun pastor te zong he tiah au peng a si, hruaitu zong nih khuakhan lairel peng a si. Cucaah vei kan zawtnak a tam deuhmi khan zeitin in dah kan zor deuh lai ti tu kha kan i zuam ciomi, Khrihfabu pi nih aa zuam ciomi a sinak te kha tuni ah hin biahmaiṭhi van langhter ka duhmi a si. Sisehlaw Korin Khrihfabu i an buainak hi Laimi Khrihfabu kan buainak a si ve ko ti hi ka hmuhmi a si. Limitation of study ah khan vai Biakam Thar chung i a tam tuk ka zam a si ahcun ka tei lai lo caah cauk pakhat le church pakhat te kha ka lak i cu chung cun tuni hi van chim ka duh i Korin Khrihfabu chung i an buainak tete hi Laimi Khrihfabu kan buainak he hin aa lomi a tam tuk. Mah khakha Paul nih zeitin in dah Pathian bia an dam lai ti a chim ṭhanmi zong hi kan damnak a si ve hrimhrim lai ti hi ka zumh caah an dam lonak kha ka chim hmasa i an damnak Paul nih a chimmi zong kha ka van chim ṭhanmi ka ṭial ṭhanmi ah hin aa tel. Introduction bantukin a kan hruaitu ding i vai thesis bantukin chim pakhat ka duhmi cu vai si. Korin Khrihfabu chung i an buaipi tukmi ṭhencheunak kan timi khi Laimi Khrihfabu chungah ṭhencheunak a um tikah sualnak phun kan hmu lo. Kanmah tein maticun um a hau cang em ticun kan um ko hi tiah fawi taktak in kan kalpi lengmang mi hi zu, sa, sal, ritsi te hna i a poi taktakmi sualnak bantukin kan hmuh ding kha a biapitnak te kha thesis bantuk ah a kan hruaitu ding ah chim ka duhmi si. Atu cu zeitum hmun ah kan kalpi ti si ahcun aw cuti cun kan rak si te cun kan um ti nain atu ah cun ti cun kan si fawi tuk hin ti sualnak phun kan hmu lo. Pathian biakinn kan timi church hi the body of Christ Jesuh Khrih pum si. Jesuh Khrih pum cheu hi sualnak a ngan takmi si cu. Ṭih a nung taktakmi a ngan taktakmi kha kannih zeitindah kan hmuh cang ti si ah khan cun normal pungsan khin kan kalpi mi hi vai Rome Korin Khrihfabu chung i Paul nih a ti ning in cun a poi taktak mi khi a rak si. Cucaah cun a biapi tukmi a ngan tukmi thil khi hmuh thiam loin fawi tuk in kan rak kalpi sual tawnmi tete a ummi kha pakhat hnu pakhat in nan von ka bawmh lai i Laimi Khrihfabu sining te kan hlai ṭi hna lai. Pakhatnak ah Korin Khrihfabu chung i buainak ngan taktak a rak simi cu a poi taktakmi a zawttermi hna cu lungrual lonak le ṭhennak a si. Lungrual lonak ṭhennak a si disunity and division ka hei ti ko i hi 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 an kal ah an lakah a rak ummi a buai taktakmi cu a si. A fak ngaingaimi Paul nih a rak buaipimi an zawtnak a rak si i lungrual lonak an ngeihmi khan ṭhennak a rak um i cu lungrual lonak nih ṭhennak a rak chuahpimi nih hin zeitin in dah a rak si timi kha a tawi tein ka van langhter tak lai. A pakhatnak ah an hruaitu cungah ṭanhhleinak an rak ngei. Cucucu a Bible ca tete kha ka hon ṭial lengmang i page 40 zawn te khan van zoh u law a tlang nganak ah kannih cu Paul ṭanhmi kan si nan ti. A cheu nih kannih cu Apollo a ṭanhmi kan si nan ti. A cheu nih kannih cu Peter a ṭanhmi kan si nan ti. A cheu nih kannih cu Khrih a ṭanhmi nan si kan ti. Korin kuat khat caang khat 12 zawn te ah. A pahnihnak a um rih Korin pathum pali ah mu. Pakhat nih nan i thawh i kei cu Paul lei ṭang ka si nan ti. A dang pakhat nih kei cu Apollo lei ṭang ka si nan ti. Page 41 ah khan. Mah le party cio in bu khat chungah an rak um tinak a si. Mah le party tein party tete in bu khat chungah a ummi Chinmi zumtu zong kan um ve tiah ka ruah. Cucu nanmah tein van ruat ve ṭhan ula. A party tete khan an um i party pali bak an um ko cu. Paul party, Apollo party, Peter party, Khrih a ṭanhtu party tiah kan si maw si lo timi kha bu khat chungah kan um i party tete khin kan, kan um maw um lo ti tu kha cu chim ti hlah ning. Nanmah tein van zoh si cio si seh law. Culo cu a hnu ah nan ka sawm duh ti lai lo ka cei chin lai. Zei ruangah dah hruaitu cungah ṭanhhleinak kan rak ngeih an rak ngeih Korin Khrihfabu ah hin? Ṭanhhleinak an rak ngeihnak hi zeidah a si ti si sacrament timi atu i Bawipa zanriah te hna tipil innak te hna hi mah hi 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 he hin a rak i pehtlaimi ṭanhhleinak an rak ngeimi um. Annih ah hin Korin Khrihfabu an rak buainak pakhatnak cu tipil a petu hna minung kha hruaitu kha an rak ṭanhhlei ko cu. Tipil a rak petu hna a an hruaitu kha ṭanh hleinak an rak ngei. Mah ruangah hin an rak buainak a si. Peter tipil a pekmi si hna seh, Paul nih a pekmi si seh, Apollo nih a pekmi si kha bantuk pawl kha tipil petu an hruaitu cungah ṭanh hleinak bak an rak ngei ko cu. Cu nih a langhtermi cu Paul nih hitin a rak ti. Kha bantuk i hruaitu cung i ṭanh hleinak a rak ngeimi hna kha Paul nih zeitindah a rak ti hna ti si ahcun page 41 ah ka ṭialmi vai dal hnihnak te khan paragraph pahnihnak khan cucaah Paul nih ṭanh hleinak an rak ngeimi ruangah hitin a rak ti hna. Tipil petu minung kha ṭanh hleinak nan ngeihmi cungah hin Paul nih a timi hna cu vanṭhat ah a ti. Christmas le Gaius dah ti lo cu ahohmanh tipilnak kaan pekmi hna nan um lo. Cucaah Paul zultu si awkah tipil kan ing tiah ahohmanh nih nan ti kho lai lo a ti. Amah a ṭanh hleitu bak kha Paul nih a ti ko hna. Kei cu minung pahnih lawng tipilnak ka pek hna. Tipilnak kan pekmi hna zong hi keimah hnuzulh dingah kan pekmi hna si lo ti bak. Kannih cu dakaw hruaitu pawl hi an kan ṭanh tikah khan dakaw kan duh cu. Paul cu duh bak. Jesuh Khrih ṭanhtu kha biapi a rak chia. Kannih cu kanmah an kan ṭanh kha biapi kan chiah tawn kan duh i Chin Churches Khrihfabu ah zawtnak a chuahtertu kan si caan um pah cu. Amah ṭanhtu bak ti hna kei cu minung pahnih lawng tipilnak kan pek hna. Tipilnak kan pekmi hna zong hi keimah zultu sining bak ah kan pe hna lo. Ṭape kan mui ko cu. Annih cu a mui bak lo cu. No, a ti. A duh bak lo. Cucaah cun hika zawn te ah hin hruaitu tampi kan i tel caah hmailei zong ah hruaitu ding lawng te kan si. CBC USA i hruaitu zong hi pastor lak zong ah hin tampi chim ding a um i ruah ding zong tampi um. Paul caah cun a timi cu sacrament timi tipil innak te hna hi a pahnihnak ah secondary ah a chiah hna i pakhatnak a chiahmi cu thawngṭha chim kha a si. Thawngṭha chim kha a si i hika zawn ti ah thawngṭha chim a biapitnak le pakhatnak a chiahnak kha a ngan pakhat a hme 17 Korin First Korin Korin kuat khat lawng kha Korin pakhat kuat khatnak lawng ka lakmi si ca mu. First 17 ah a timi cu pakhat 17 a timi cu Khrih nih hin tipil va pe hna tiah a ka thlah lo. Thawngṭha va chim hna tiah a ka thlah. Salmon phun nih kal ding vong siseh cu mah ka zawn te ah hin van peh chap ding um. Tipil pe dingah a ka thlah lo, thawngṭha va chim dingah a ka thlah ti bak. Thawngṭha hi biapi bik ah a si ti hi Paul nih a chimmi a si. Thawngṭha a chimtu hna minung zong hi Pathian sal menmen kan si ti hi Paul i dirhmun si. Cu tikah a nolh chapmi cu a ngaingai ti ahcun a ti. Apollo cu hodah a si? Paul cu hodah a si? Pathian sal pei kan va si ko cu. Thawngṭha kha a biapi bik a si i a phuangtu hna zong zei huaha kan si lo. Pathian sal menmen kan si. I ṭhen dih awk tlak in ṭanh ding minung kan si lo ti kha Paul i a party tete in um hnawh ding tiang tlak kan si lo. Pathian sal menmen kan si ti hi Korin Khrihfabu i an buai tuk i a chimhmi hna cu a si. Zeitin in dah nan ruah cio? Zeitin in dah kan ruah cio ding a si hnga? Korin Khrihfabu an buainak kan sining a si ve maw ti hi ruah lo awk a ṭha ti lo tiah ka ruah. Cuti siah a party te ummi pali hna an sining cu tlawmpal te von langhter rih tuah ning. Nazi hi hi hnu lei um ko hnu lei i hel pa lengmang ka hau ka khin um lo hi. Party tete ummi pali an ummi ah hin Paul a uartu hna party kong hi pakhatnak ah ka van chim tak tuah lai. Korin Khrihfabu cu AD 50, 51 hrawnghrang ah Paul nih a rak derhmi Khrihfabu si caah a derhtu Khrihfabu a simi a chungtel hna nih an uar cu a si awk a si ka ti pah. A re thei bikmi a si, a thaba bikmi a si, a derhtu zong founder kan ti lai cu ti. A si tikah an uar awk zong cu a si hrimhrim ti khawh a si ko hnga. A pahnihnak Apollo timi pa hi tah hodah a si? Anih hi Judah mi fim cathiam ngai a si i Alexandra, Alexandria khua in a rami pa a si. Bit fim thiamnak a ngeih lawng si loin biachim a thiam ngaingaimi a si. A nal ngaimi a si. Vai CBC USA chung i pastor pawl i biachim le a nal ngaimi tiah an min ka chim hna cun an ka thah lai caah ka chim lai lo. Nan theih diam ko hna. Cu lo cu mah lio khan na ka ti hnawh nawn ko an ka ti lai i an Khrihfabu ka phak zongah zei huaha an ka rel chin lai lo. Hika zawn ah hin Apollo a sining hi mah cu si ve cathiam fim thiam lawng hmanh kha si lo ani hi biachim a thiam ngaimi si caah uartu tampi a rak ngei i amah ko hi zei kan ṭanh hleimi tam deuh rak ngeih dawh a si. Paul nak hmanh in ṭanh hlei tam deuh ngeih dawh a rak si i ani nih hin kha bantuk an rak uar tuk an rak ṭanh hlei tuk tikah amah nih a chimmi thong zong kha a va si lem lai lo na an rak uar tuk tikah khan ha pawl kha a different direction deuh an rak kal ko cu. Mah kha minung sining te a rak si tawn i hruaitu zong hi mulhphawh ding ding kan rak si ve lo. Vai thiam sin ah hin zultu nih hin nan kan forh luan tikah khan tlawmpal pial deuh. Nanmah lila zong rak pial kanmah kan pialnak leng nan rak pial deuh ve cu. Apollo ṭanhtu pawl hi mi an rak si. Ti tuk i luan tuk i a chimnak he Bible ca a um tuk lem ve lo nain a tlawm pah ve ko nain ti a hnu zul pawl nih khan an rak uar tuk nak ah khan khati khan amah ṭanh in party in amah phu tiang um dawh an rak si. Peter group timi hna pawl Peter party pawl tah zei bantuk dah an si. Peter hi Korin a phak le phak lo hi theih khawh a si tuk lo. Sihmanhsehlaw hlan lio Khrihfabu hruaitu a si ve tikah Khrihfabu ngan hruaitu CBC bantuk mu Rome anih cu CBC bantuk ICBC bantuk hruaitu si cu mah tikah khan cun minthang a rak si ve tikah Korin ah hin rak u an rak uar ve ṭhiamṭhiam. Minthang a rak si ve tikah makha ti khan an rak uar ve mi a rak si i Peter kei nih cu Peter group kan si Peter kan uar ti pawl kha an rak si ve. E a pathumnak cu Khrih ṭanhtu a rak timi an rak um ve. Mah kha kha van zoh u law ca ka ṭialmi nak te a palinak zawn te hin a si i mah kha a palinak zawn te hi cu ca ka ṭialmi te kha van rel pah lai i a palinak phu kannih cu Khrih ṭanhtu kan si a titu hi ho te dah an si? Khrihfa paohpaoh nih cun Khrih ṭanhtu kan i ti dih ding a si ko lo maw? Zei ruang dah Khrih ṭanhtu kan si timi phu pawl hi an rak um timi hi Khrih zumtu a simi paoh nih Khrih ṭanhtu kan si ti hi kan chim khawh dingmi a si ko nain hi hna hi phundang te an si. Kannih cu Khrih a ngeitu taktak kan si. Nannih cu Khrih ngeitu taktak nan si le si lo kan in thei hna lo a titu pawl khi an si. Kan pemh. Kannih cu kan pemh i nan nan pemh le pemh lo kan in thei hna lo ti pawl. Pungsan khi si dawh a si. Tam deuh ka chim cun nan ka lo lai um seh. Kha tiang kha tlawmpal tete lawng ka langhter lai i vawlei mi hna nih an chimmi thawngṭha si loin Thiang Thlarau thawngin a hlei tein Khrih he pehtlaihnak a ngeimi kan si ti khi Khrih ṭanhtu a timi hna pawl i Korin Khrihfabu rak ummi hna cu an si. Hi phu linak hi vai kannih Laimi Khrihfabu Chinmi Khrihfabu ah hin kan um ve maw um ve lo ti tu cu nan von cuanhnak nih khan nan fiang colh ve ko lai tiah ka zumh. An poinak cu a palinak group i an poinak cu Khrih timi Jesuh Khrih kha Paul i a dirhmun, Peter i a dirhmun, mah cucun Apollo i a dirhmun ah an thlak. Hruaitu pakhat i group pakhat i leader dirhmun menmen te an chiahmi hi mah hihi a poi ngaingai mi a si. Cu pali hna an sining te cu a party tete an umnak te kha Korin Khrihfabu i an umnak te kha ka van langhtermi te cu a si. Laimi Khrihfabu kha van cuan ve cang ko u. Khrihfabu bu khat chungah kan um. A party tete in kan um ma um lo. A khua khuan party um hai ti bantuk khua chung hmanh ahcun division within division an ti a khua chung hmanh ahcun chungkhat sahlawh phun khat peng khat tang khat ti bantuk khan Korin Khrihfabu bantuk khan a ummi hna kan loh caan a um tiah ka ruah. Cucu cu Pathian bia sining te a si. Cu hna pawl an sining ah a poimi te kha ka van peh ta lai i mi pawn chuahnak lam zulh in an ṭhang. Kha bantuk i party pungsan um cang hnu paoh cun ti party pakhat le pakhat le kan i pawn chuah cu mi pawn chuah timi cu exclude midang pawn chuah pakhat le pakhat kan i pawn chuah mi pawn chuah lam an rak zul colh. A party tein um duhnak nih a hrinmi cu zeidah si ti si ahcun 41 zawn te khan page 41 khan ruahnak aa khatmi lawng he umṭi an duh. Tlonlenṭi an duh. Miphun aa khatmi lawng he hawikomhnak ngeih an duh. Mah le ṭhirual he lawng tlonlenṭi an duh. Fimcawnnak lei ah aa tlukmi lawng he i komh an duh. Pathian kong zumhnak aa khatmi, pomning aa khatmi lawng he an i rem. Kanmah le kanmah timi kanmah le pumhnak kan service aa lomi, pumhnak service aa lomi, aa ngeihmi kan ngeihmi aa lomi he lawng he khan umṭi kan duh. Mah cucun zeidah hon ngeih rih hui ti si ahcun kanmah duhmi party me democratic a pemi hai te bantuk republican a pemi hai te bantuk party aa khatmi me pemi mah bantuk he lawng khan i komh kha kan duh. Kha bantukin kan hon kal tikah cun zeidah a si? Pawn chuahnak kanmah he aa khatmi he lawng umṭi kan hon duh i ti. Kanmah he aa khat lomi pawl kha pawn chuah exclude kan tuah ko cu. Mak te bakhan exclude an rak i tuah ve tikah Korin Khrihfabu hi an zawt dah. Cucaah cun Khrihfabu chung i a zawttermi cu zei si ti cun party tete um hi Khrihfabu a zawttertu bak a rak si. Kan zaw i kan i ṭhen ko cu. Mah hihi Paul nih fak tukin Korin Khrihfabu i a rak chimmi a si. Hika zawn ti ah hin catialtu pawl nih an ṭialmi ka hon zoh ve tikah ka uar ngaimi cu Cleveland Cleveland nih a ṭialmi te hi si. Khrihfami hna ti keimah nih ka hmaan te nangmah na ti nain anih hi a palh na ti nain a palh na timi pa nih hin nang hi na palh a rak in ti ve ko ee. Pahra khan pakhat kha na palhnak a rak um ve, pahra in pakhat kha a palhnak a rak um ve. Ka hmaan tiah na ti nain a dang nih khin na palh a rak in ti ve. Na palh na ti sinah khin nangmah kha na palh tiah a rak ti ve. Cucaah cun pakhat le pakhat hi a palhmi lawngte ko kan si ko ti kha a van langhter i mah zawn ah cun a poinak belte cu pawn chuahnak lam a zulmi kan sining i a poimi a van chimmi cun zeidah a si ti si ahcun a party tete in ummi nih khatlei party khi ti kan i khah lo sinak hin ti condemn kan i mawhchiat colh ti kan i mawhchiat colh ti mah kan van i mawhchiat lawng tiang kha cu tlawmpal ti a van i rel deuh ni nain i mawhchiat sin khan a hon zulh colh mi cu ti ṭhencheunak nih a zulh colh ti kan i khat lo an nih kan van i mawhchiat condemn kan i tuah kha bak nih a result a chuak colh mi cu ti si i ṭhennak bak a chuak colh ko division mah bak kha a chuak colh ko ti hi pawn chuahnak lam kan zulh sinah hin mah hihi kham awk ṭha lo bakin a thei a tlai colhmi a si ti hi Paul nih Korin Khrihfabu sin a hmuhmi te kannih sin zong i van chim ka duhmi cu a si. Kan i dannak hi focus kan tuah tuk i cu kan i dannak kha focus kan tuah tuk tikah negative lungput le lunghrinnak hi mah hi kan lakah a hong ṭhang i ti. A poimi cu zeidah si ti cu pawn chuahnak timi lungthin kan ngeih cang hnu khan cun a caan a rauh deuh tikah khan midang cung i lunghrinnak kan ngeihmi kha a rak ṭhang an ti. Midang cung i lunghrinnak kan ngeihmi kha a ṭhang chin thluahmah ti si. Division kan ngeih le cangka tein a party tete kan um le cangka tein midang cung i lunghrinnak kan ngeihmi le lungput negative lungput kan ngeihmi bak hi a rak ṭhang ve ti si. Mah kha a poinak kan i thei ti lo. Kan um sin khan mah kha a rak ṭhang rak ṭhang tikah a poi tukmi kha mah caah cun a donghnak ah cun zeidah cang cang ti si ahcun kan party a si lomi le kan group a si lomi kha zeitluk a ṭhami thil an tuah zongah khan a ṭha kan hmu kho ti lo. Zeitluk mak i an kan hruai zongah khan a ṭha bak kan hmu kho ti lo ko cu. Mah khat i kan theih lo sin i a rak ṭhangmi conviction kha a poi taktak an timi cu si. Mah khakha social psychologist nih zeidah an ti ti si ahcun group polarization an ti mah kha. Group polarization timi a sullam cu zeidah si ti si ahcun a bu tete nih i ṭhennak khi a chim duhmi a si i khakha kha a ṭial len ka ṭialmi ka von rel hmanh lai. Mah a bu tete in i ṭhen hi a caan a rauh deuh tikah ti a rauh deuhdeuh tikah an ruahnak a bi chin deuhdeuh i anmah he aa khat lomi cungah negative lungput lunghrinnak an ngeihmi a ngan deuhdeuh ve ti. A caan a rauh deuhdeuh tikah an ruahnak a bi deuhdeuh ti. Party pungsan i umnak hmun paoh cun ṭhan sin bak ah khan lungput a bi chin ko cu. Ruahnak a bi chin. Lungput le ruahnak a bit chinchin ah khan cun midang pawn chuahnak kha cu khuaruahhar bak in a ṭhang cang. Cu tikah cun zeidah a hong cang ti si ahcun anmah he cun zeitihmanh in kan si kho lo timi kha kan kaan chuak cang. Annih he cun kan si kho bak lo. Annih he hin cu a si thiam bak lo hen cu timi kha kan kaan an kaan chuak ti si. Cucaah cun fak tuk in social psychologist pawl nih an chimmi cu mah bantuk i pawn chuah lam a zulmi hna pawl nih cun an ti an hmailei lam thluan cu ti they create division within division. Division timi i ṭhennak chung bak khan ṭhencheunak bak khan chuahpi chin ti. Mah cucu Chin Church pawl i kan sining a si si ahcun we create division within division bak a si te lai. Mah cucu we are heading towards that. Mah lei khan kar kan hlang tinak bak si ko. A si maw si lo. Cuanh ṭhan a hau hnga. Reflect tuah ṭhan a hau hnga. Pathian bia nih zei kan te lai. Kan hmai le lamthluanpi kha a von kan vei ṭhan hau hnga. Kan thei bupi cun kal awk a ṭha hnga lo. Ah hiti a si lo a si tiah cun zei kan repent. Ah hiti cun a si rua lo ee timi kha van tuak ṭhan a hau hnga i cu ruangah cun ṭhen chin ṭhen fawn an tuah dan ti hi ka i an ṭialmi ah cun ti anmah American contact an ṭialmi te si caah zeitindah create they create division within division timi cu ṭhennak chungah ṭhencheunak an chuahpi chin timi ah hin zeitindah an i ṭhen ding si timi American context an ṭialmi ah cun ti nu pawl va an ngeih tikah hin an va le min donghnak lak hmangmi khi makhi khi le an va le min donghnak lak a duh lomi tin an i ṭhen ti. Khi bantuk khin ṭhen chin ṭhen fawn an ṭhen ti. Mah cun nu ah hin nu lak hmanh ah hin va a ngeimi le ngei lomi hei ti khin i ṭhen si hoi ti. Mah cun nu hmanh ah hin va a ngei balmi le a ngei bal lomi hei ti khin khati khin ṭhen chin ṭhennak khin han chuahpi i cu lak zong ah cun minak le mirang hei ti bantuk cu bantuk ah cun an han ṭial chih rihmi ah cun anih cu Hakha sinain an pa khi vai Zokhua a si. Hai ti khin an han then hoi ti cu. Annih khi cu an, an, an pa kha cu vai Tlantlang sinain an nu khi Hniarlawn a si. Ti bantuk khin kan an, an then ning khi division chung khan division khi an then tuk rih hoi ti. Mah nih khan ruahnak bi chin lengmang in an kal tikah ti Khrihfabu hi a zawtter chin lengmang. A zawtter chin lengmang ti kha hika i Paul nih Korin Khrihfabu sin i a chimmi te kha kei zong nih Laimi kan sining a si sual maw tiah ka hon chim duhmi cu a si. Efesa Khrihfabu zong ah hin Paul nih kha bantuk sin i a chimmi hna hi an buainak chungin Efesa chungin a chimmi pakhat te a hong um rih. Hitin a ti, Pathian nih aan kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um, Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um, Pathian cu pakhat lawng a si. Party tete i um. Chungkhat sahlawh rualchan hai ti bantuk, a khua tete, a peng tete, a tlang tete ti bantuk le annih cu minak an si, annih cu mirang an si hai ti bantuk tete hi Paul i Khrihfabu, a dammi Khrihfabu a hmuh ning si lo. We are one in Christ. A kan kotu cu Pathian pakhat lawnglawng a si ti hi a pakhatnak a tlangkhatnak i ka van chimmi cu siseh law biahal ding tampi nan ngei te lai. Keimah nakin Khrihfabu chungah chan caupi a ṭuanmi tonmi tampi ngeimi nan um i tampi nan kan bawmh khawh lai. Bible ca ka relmi chung le ka relmi chung khan ka hon ti khawhmi kha cu vial cu siseh law nanmah tu nih ka kan pa le tampi nan um caah tampi nan ka bawmh khawh te lai tiah nanmah bawmhnak tu kha van in hngak chih hna ning. I ceihmai te ding le ruah ruah chung ti ding ka ka ka, ka chiahmi tete cu i ceihmai te ding biahalnak ah a pengtlang tete in a khua tete in rualchan cingla in party phun in Khrihfabu kan ser ve tiah Chinmi Khrihfabu hi nan ruat maw? A pahnihnak ah a pengtlang tete in Khrihfabu kan dermi hi party tete in um he aa khat tiah nan ruat maw? A pathumnak ah party tete in ummi Chin Khrihfabu a zawttertu a si tiah nan ruat maw? Palinak, zei nih dah a party tete hin a kan umter? Zeidah kan i tinhmi a si? Zeidah kan duhmi a si? Ti kha nan hon ruah chung cio te ding i ka hon vai ka hon chiahmi te a si. Sisehlaw tu 40 tiang ka ngei ti sia. Okay. A pahnihnak Korin Khrihfabu chung i zeidah a rak um ṭhan ṭhennak an zawtnak pakhat a rak um ṭhan rihmi cu a si ti si ahcun Thiang Thlarau laksawng Thiang Thlarau lei in ti ka si deuh timi lungput a rak um hoi. Thiang Thlarau lei in laksawng hi kei cu special deuh ka co i mah cucun Thiang Thlarau lei hin ka si deuh timi lungput an rak ngeihmi te hi a rak um hoi i mah cucu Korin 14 ah khan fiang tein kan hmuh. Hika hin Paul nih a chimmi ka chim caah siapa nih mi hi a duh lo a doh tiah maw ka ruat lai ci maw? Paul nih a chim ciami ka chimmi si caah Paul tu kha ti te u. Lo keimah nan ka pu di sian ka lo lai. Hika zawn ah hin thlarau lei in ka si deuh a timi hna Paul i Paul nih a rak chimmi ahcun hodah an rak si ti si ahcun holh theih lo a holhmi hna holh theih lo a rak uar tukmi hna hi Paul nih a rak timi hna cu an si. Hika zawn ti ah hin holh theih lo a rak holhmi hna thlarau lei ka si deuh timi an rak um caah biachim kha an rak i cu tuk i an service hna a rak sau tuk ti si. I chang tal i chang u a chang chang te tal rak um u ti kha a rak ti hau tiang khin thlarau laksawng an comi kha a hman an thiam lo tikah an rak buaipi ko cu. Korin Khrihfabu an zual ve nak cu vai Bawipa zanriah hman an rak i ei khan di cu. An kanmah nak in an cei deuh kan i Bawipa zanriah ngai cu kan i ei khan di lo mu. An cei deuh ve an nih hi. I holh thei lo a holhmi hna pawl kha thlarau deuh ka si deuh a timi Paul nih a timi kha ka nolh ṭhanmi a si i annih pawl an sining hi tlawmpal te ka van chim lai. Hi hna pawl an sining hi zeitindah a si ti si ahcun thlarau lei ah khan ka si deuh a timi hna pawl hi an sining kha Paul nih a chim ning ahcun thlarau nih khan cutin bia chim khawh cu a pek cu a pek ko hna lai a ti ko. An pek taktak ko hna lai mu. Sihmanhsehlaw a chimmi cu hngalh lomi thil a si. Chimnak cu an pek taktak bak ko hna lai a hmaan ko. Sihmanhsehlaw an pekmi hna na chimmi kha hngalh lomi thil a si ti. Zei ruangah Paul nih hiti hin hngalh lomi thil a si tiah a rak ti? Holh thei lo in a holhmi sining hna kha vun langhter ta a hau. Zei ruangah dah holh thei lo in holh theih timi um ko mi pi ah holh theih lo cu nan hman ti kha Paul nih bia a rak halmi hna cu si ko cu. Hika zawn te ah hin a langhtermi cu Pathian nih a hlei tein fimnak a ka pek i theihhngalhnak a kan pek tiah aa ruatmi hna nih hin kha bantukin holh thei lo an holhmi kha a si. Korin Khrihfabu ah a hlei tein pemhnak ka ngei i mystical illusion an timi mystical knowledge mu a hlei tein mah nih khan a ka pek timi kha annih nih an tlaihmi cu a rak si i Pathian nih a hlei tein fimnak a ka pek theihhngalhnak pek kan si tiah an i ruat i cuticun an comi laksawng kha a thil bak an thil i cu an comi laksawng cu nih cun cung deuh ah kan um. Hngalhnak Pathian hngalhnak lei zongah khan cung deuh ah kan um i ti kha a dang pawl nakin kan si deuh timi kha a rak um. Kha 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 hna pawl i an van sining ahcun van holh in kan holh khawh caah vawlei fimnak vialte kan lonh dih ti hi annih zumhdan cu a si. Pumnak zong an rak buaiter dih. Pakhat le pakhat karlak ah zuamnak bantukin an rak hman cang tikah cun biachim bak kha cu an i cu i holh thei lo holh kha an i cuh cang a sau an rak buai tuk i Paul nih khati khan a si ko nan co ko sihmanhsehlaw ahohmanh nih theihpiak lomi nan co ti kha anih nih i a hon chimmi cu a si. A tlang tete in ka hon ṭialmi lakah ka von fun thliahmah lai i hika zawn te ah hin Paul nih a chimmi cu holh thei lo kan holhmi kong ah hin nan co lo ti cu a ti bak lo. Co nan co ko ee. Sihmanhsehlaw hika zawn te nan hngalh dingmi cu ti ral tuk ding ah hin muko tum tikah ral a tho timi muko tum kha ral a thawhnak muko tum kha a ṭha te nan tum thiam lo si ahcun ngakchia len te celh bantukin muko kha tum law hodah ral tuknak cu rak chuak lai. Cu ve bantukin holh theih lo zong cu midang nih theihpiakmi a si lo caah hin san a tlaihnak cu cu bantuk cu a si ti kha Korin Khrihfabu i thlarau laksawng a hlei tein ka co tiah aa ruatmi hna an sin i Paul nih a chimmi cu si. Kha zawn ah khan fiang taktak in a von langhtermi tete ah khan zeitin a hung um kan ti si ahcun thlarau laksawng an comi cungah Paul nih a fiantermi cu Khrihfabu a ṭhathnemter lo si ahcun a laka si ti. Cucaah cun thlarau laksawng kan comi vialte hna hi Khrihfabu ṭhathnemnak a chuahpi lomi paohpaoh cu Paul nih hin a uar lo. Kanmah zong kha kha biapi bak a si. Na comi thlarau laksawng kha ti Khrihfabu a damtertu, Khrihfabu a ṭhattertu, Khrihfabu a ṭhawntertu a si lo ahcun a laka bak si ko cu. Zeitluk hlasak na thiam zongah Khrihfabu a ṭhannak ding ca le edify a tuah ding ca na hman lo cun a laka si ti kha Paul i a kalpi dan cu si. Zeitluk thawngṭha chim kan thiam zongah zeitluk administration zeitluk i Bawipa nih a kan pekmi thlarau laksawng kan co ciomi kha nih zeitluk i a ṭhat a si hmanh ah Khrihfabu edify Khrihfabu a ṭhanter lo i a ṭhathnemter lo a si ahcun zeitluk i a ṭha taktakmi holh theih lo na co a si zongah Khrihfabu ca ṭhathnemnak midang ca ṭhathnemnak a chuahpi lo ca laka ti bak kha Paul hi a message a si. Cucaah cun kannih zong ah hin pemhnak a hlei tein na ngaih a ṭha tuk. Pemhnak a hlei tein ka ngaih khawh si cun a ṭha tuk. Hawi theih lo ka theih cun ṭha tuk, hawi theih lo na theih bak ahcun ṭha tuk. Sihmanhsehlaw a ummi cu Khrihfabu ca ṭhathnemnak a chuahpi lo cun a laka a si. A laka bak si. Mah hihi Korin Khrihfabu i an buainak cu nan Khrihfabu ca a ṭhahnem lomi nan uar tukmi thil tam tuk nan nan i buaipi ti kha si ko cu. Khrihfabu ca a ṭhahnemmi Khrihfabu a ṭhantertu khan buai u. I buaipi u. Cu nih cun an sersiam hna lai cu ti kha Khrihfabu a ṭhanter lai ti kha hika zawn te i chimmi cu si. Ka ngol ama ka mah ti van ti tak khawh ka si lai ma? Eh, siseh. Mah ka zawn ah hin page 43 a donghnak catlang te khan a donghnak catlang te khan thlarau le lungthin mai hi mah ka zawn te a cung deuh te khan ti a donghnak last paragraph pahnihnak te ka van rel ta hman lai. Thlarau laksawng kong ah Paul nih a fiantermi hi Chinmi zumtu tampi nih kan caah a biapi ngaingai tiah ka ruah. Holh thei lo a holhmi hna nih khan an chimmi cu leh khawhnak a ngeih nakhnga thla cam seh a ti. Cu bantuk holh cu cu holh cu ka thlacamnak in ka hman ahcun ka thlarau nih cun thla cu a cam taktak ko. Sihmanhsehlaw ka lungthin cu cu thlacamnak ah cun aa tel lo a ti. Bru bre bru bre bru bre kan ti sinah khin a ti. Thla cu kan cam ve nain kan lungthin aa tel lo ti a ti ko cu. Paul nih a ti ning dan cun mu. Cucaah cun zeitindah kan tuah awk a si? Kan thlarau in thla kan cam lai i kan lungthin zong in kan cam fawn lai. Kan thlarau in hla kan sa lai i kan lungthin zong in kan sa fawn lai ti. Paul nih hika zawn te lungthin timi mai a hmanmi te hi a biapi taktakmi si. Kan lungthin in thla kan cam lai, kan lungthin in hla kan sa lai ti a ti tikah hin ti. Hika zawn te ah holh theih loin a holhmi hna thlarau lei in ka si deuh a timi hna sinah a chimmi bia a si caah zeidah a sawh duhmi si ti ahcun out of mind ruat lo bak in nan chimmi si ti ko cu. Nan lungthin bak kha pakhat hmanh aa tel lo nan ruat bak lo ruah lo bak in nan chimmi bak khi si ti. Nan ti sawsawh i out of mind nan si ti. Zu kan rit tikah khin zu nih a control tikah cun out of mind kan si cu. Si kan rit tikah si nih a control tikah out of mind kan si cu. Mah bantuk khan nanmah hi out of mind nan si ti ko cu. Khua khuaruah khawhnak timi mai bak khan nan ngei ti lo ti. Nan tlau bak, mah a tlau bak ti. Mah ka zawn ah hin thlarau le lungthin timi hi Paul nih a kemhmi cu si ko cu. Thlarau timi hi lungthin mai ruahnak he ṭhen awk a ṭha lo ti bak kha hika zawn te a chimmi cu si. Lungthin i a rianṭuan dan mind timi a rianṭuan dan te cu to think ruah le to feel khan sa kha si. Mah kha mai a rianṭuan dan cu mu. Feeling lei hi tha kan pek tuk Laimi Khrihfabu hi feeling lei hi tha kan pek tuk tikah ruah ting lei hi Satan bak ah kan rel ko cu. Miami ah paper ka ṭin i pastor bak ah si ko. Ah, na, na paper cu na liberal lo i a ṭha tuk a ka ti ko cu. Kan i ton bal lomi bak nih na liberal lo na ṭha tuk te automatic in liberal a rak ka chiah ko lai hi. Ka rak ma ruangah nan an Khrihfabu ka phak bal lo nak si lai. Ka lo bak si. hika zawn ti ah hin zei si tiah ting lei kap ah hin Satan rian bak ah kan chiah ko cu. Mah tikah cun zeidah hong cang cang ti si ahcun Bible siang kan kai thit deng i phaisa tam taktak na kum sau taktak kan i kai mi paohpaoh kha liberal nan kan chiah dih. Kan lo bak ko tu hi. Mah ti khan ting lei i biatak ti i kan rak baunak te kha von langhter ta ka duhmi a si. Kan feeling a hmaan khawhnak hnga ding ca hin ti kan feel what we feel kan feeling a hmaan khawhnak hnga ding ca khan thinking hi rak thlau awk rak tha lo cu. Rak ruah bak a hau cu. Mai hi Paul nih a then duh bak lo cu maka kha. Feeling usa kan pek tuk i thinking hi Satan rian i kan hei chiah tikah hin zeitindah kan hong kal cang ti si ahcun Paul chim ning in cun out of mind an si ti. Laimi Khrihfabu zong khin zoh hmanh u Laimi chungah khin out of mind kan si caan te video chungah biakinn chung te hna kan tuah lo ding kan tuahmi bak nan hmuh ko khi mu. A hil te hna kan hil khi necktie hna kan i hruai silo mei a tuah lo an hna kan i nan deng deng eh biakinn bak ah zei da si out of mind kan si cu thinking lei kha kan thlau bak i Satan bak ah kan chiah i feeling lei bak kha usa kan rak pek tuk ruangah khan khatik hin kan pialnak kha Paul nih Korin Khrihfabu chung i an pialnak he khan a hon lawhtermi te kha hon chim duhmi a si. Kan feeling hi Pathian nih fimnak a kan pekmi a si tiah a ruatmi kan tam tuk. Paul nih holh in a holhmi Korin Khrihfabu chungah zumtu hna cu nan feeling lawng nan kal ruat sasai loin out of mind nan nung ti kha a rak timi hna an si. Zeitindah minung a simi hi khuaruat sasai lo dirhmun kan phak tawn. Si kan rit tik le zu kan rit tikah khua kan ruat kho ti lo. Cuti tikah cun chim lo ding kan chim cang i ruah lo ding pipi kha kan ruah cang i saihkuzin kan kal tikah khatin kan tuah lo dingmi tiang kha kan tuahmi thil tampi a rak um. Cucaah cun ruah timi hi Satan rian a rak si lo i Paul nih thlarau le ruahnak timi hi feeling and thinking hi hmunkhat tiah na feeling kha na thinking in rak check lengmang hau ko cu. What we feel kan feel mi hi a hmaan ma hmaan lo timi kha think ruah a hau. Mah kha kha Paul i a rak chimmi te kha hon lak ka duhmi cu si. Kannih Khrihfabu cio zong ah hin ting lei hi kan del tuk i kan ruat duh bak lo i feeling kha biatak tein khua kan ruah tikah ṭhanghphawhnak lawng te chat nih program a suai ah ṭhanghphawhnak ti ṭhanghphawhnak he kan tuah peng i kan i ṭhangpho peng kan it ṭhan lengmang kan ṭhang ṭhan kan it ṭhan lengmang bia mi hi zeitin kan sining si ti kan ning hilh thai lai hin cu a ka timi zong an um ve sina program popo ah ṭhanghphawhnak ṭhanghphawhnak kei a donghnak lei ka chim te lai zei program hi dah biapi deuh kan chiah ding si timi kha conclusion lei ah ka van chim te lai ca khan ceihmai ding te ka van chiah tak mi ah midang nakin thlarau lei ka si deuh timi ruahnak hi zumtu nun ah zeitindah a sem zei bantuk thlarau laksawng nih dah thlarau lei ah ka si deuh timi lungput a kan ngeihter pathumnak ah thlarau laksawng kan ngeihmi le kan uarmi kan duhmi pawl hi Khrihfabu ca i a ṭhahnemmi maw a tam deuh Khrihfabu a zawtter tu dah tuaktannak thinking hi Khrihfabu damnak caah a herh tiah nan ruat maw mah tete kha ka rak tuah cia lengmang i nan hon ka bawmh te ding tete kha ka van phun mi si seh law tampi ka lawng tlawmpal te ka van luan deuh ka ngaithiam u a hnuah vai ka van tawi deuh ka van zuam lai ka lawm. Asi ahcun hika hin minute 15 tang rih i bia hal duhmi nan um si ahcun bia nan hal lai. Bia nan hal tikah tawi taktak in nan hal lai i a kan phit piak tuk zong nih kan tawi ngai in a kan phit piak lai. Cu tikah tampi in zeiruah ti ahcun bia hal ding pakhat te kha minute 15 nan van hal ahcun a dang nih kan haltu ding kha an kan hngah ve lai. Mah kha te kha rianrang tein kha hal duhmi nan um la maw? Discussion tuah duhmi nan um la maw? Paul chan zongah mah, mah vialte kha an rak buainak si na introduction ah khan a dammi Khrihfabu cu kan um kho lai lo ti si fawn caah khan hihi natural si ko te maw kan cohlan a ṭhat natural si ko te maw kan ti lai si lo le zaw peng ko si te maw kan ti lai si lo le what is the cause kha mah kha zeidah si hnga ke heal ding doctor sin khin va piah ding siseh law zei bantuk treatment dah ka kan pek a ṭha bik hnga timi kha Bible cathar nih a kan cawnpiakmi um maw ti kha van van hal ka duh ka lawm. Mah kha zanlei ka chim dingmi si. Zanlei ah khan mi hi hi hitihin healing chim ding ah hin vai Paul nih mah tin a rak ti hna nan damnak ding caah matin a si timi kha mah kha kha zanlei ka chim dingmi kha a van i tal i tampi ka van i lawm i vai ne Punghman a si ti sia cun chim len kan hau hnga lo cu. Punghman si lo ruangah vai kan sining hai tin si caah kan ti hau hi timi kha vai kan kal dingmi si lai. Aa lawm. Zanlei tiang um hau. Cahmai 41 a cung lio ah khan tipil a petu a ṭanhtu kha an um ti si. Tu kanmah kan chan ahcun wedding Khrihfabu ah pastor pali panga an um i nupi ṭhi va ngeimi nih pastor anmah duhmi te khan i thim. Khrihfabu nih tawlrel awk ṭha lo. Nangmah theng nih le kan thah ti bantuk kha ṭanhmi khi a um cang. Kha bantuk te kha pakhat zeitindah kan sual khawh lai. Cun paragraph pathumnak i Paul le Apollo te pawl party ti bantuk ah khan hruaitu nih party ser loin a Khrihfabu lila nih lungtlin lonak a um tikah ah kan kan chuahpi ko kan in chuahpi lai ti bantuk te hi kan Laimi lakah a um i cucu a hruaitu nih party ser loin a Khrihfabu lila nih nangmah nih dangte kan umpi ko kan chuahpi ko ti bantuk te hna zong hi kan ton lengmang cang tikah hihi zeidah a problem bik a si ti te kha vun hal ta ka duh ka lawm. Eh, siseh ka lawm hi kan literature le kan secretary ca tampi ṭialmi na si. Nangmah nih tampi na van kan chim khawh chin lai nain mah ka zawn ah khan a pakhatnak ta kha zei dah si ti ahcun vei kha bantuk thimmi an ngeihmi kha cu a poi tuk in ka ruat lo. Zei ruangah ti si ahcun ṭhencheunak tiang chuahpi an chuahpi lo si ah khan cun mah kha kha zei kan ti lai a poi tuk in ka ruat lo. A ṭha ko tiah ka ruah. Asihmanhsehlaw a pahnihnak te na timi Khrihfabu nih pei kan chuahpi ko chuahpi ko tiah an kan ti tikah a timi cu ka paper zong khan um i Paul dil hmun in cun kei cu keimah zultu si dingah tipilnak kan pe hna lo ti bak ko. Mah kha kha kan Bible i Paul a hmuhning bak cu si ko. Ah kei cu nanmah vai keimah zultu dingah kan ti bak hna lo. Khrih thawngṭha kauhtertu ding lawng bak ka rian si ti bak kha Paul i a dirhmun cu si ti te kha. Hruaitu nih dirhmun ngeih hau ti nak si te. Mah kha kha Paul dirhmun te kha chim ko ning. Keimah seh. Siapa na kan cawnpiak mi ṭha tuk kan i lawm. Introduction bantuk te na van chimmi ah khan pakhat te thinlung ah lai chat ah kan ton pah rua tiah ka ruahmi. Khrihfabu ṭhencheu ka ti lai maw te mah kha sual in kan hmu lo na timi te kha. E Laimi chat hi hau cio paoh kan va si ah bu ṭhen le bu chuak kha lak kha ti khin a va um cio kan i ṭhennak course kha phunphun um lai. Cun pastor lila zong he bu ṭhentu ah khan kan i tel lila ti bantuk mu silole upa lila cun a khua zong cu ṭhiamṭhiam cu mu khua pengtlang holh khat hmang ti bantuk khin a phunphun khi um ko seh law khakha sual ah kan ruat lo timi kha a si ngai rua tin ka ruat ve la khi i cun kha zong kan van hoih pah ka duhmi cu khakha a khua khuai bu chuah hna khi sual a hong si ko hnga maw hong si ko hnga maw cun a ruang dangdang zong i kan van i ṭhenmi vialte khi sual kan hon ti dih kho hnga maw a cheukhat pawl nih hin chaplain ting hna kan ruah ruah ka ti bu ve ṭhen i maw le kha ca khan khate kha tlawmpal te van chim van van chim ta ka duh mi si A ṭha tuk mi si makha church planting pungsan in vai hi kalpi kan kalpi khawh cu ṭha tuk hnga nan a poinak cu Lai Khrihfabu Chin Church church planting pungsan kan kalpi kho deuh lo in ka hmuh vai Dallas lei zong nan si ko cu nan in ṭhen ti thawng kan in theih hna church planting pungsan si bak lo si ti cu bang si deuh ti mah bantukin Indiana lei zong ah ti u vai kan in ṭhen tikah hin church planting pungsan khin si lo cun division and fragmentation pungsan lengmang in a kal tikah khan kha zawn kha Khrihfabu a zawttertu a si caah sual bak ah chiah ding si tiah ka ruah kei cu. Cu lo cu vai pung normal pungsan kan kalpi bak ah hin cun mah hihi a kan noih chintu si lai. Cu tan pastor pakhat zong kha vuk le kan lung ah um colh seh law hruaitu kan lungthin bak um colh seh law mai sual, sual bak a si mi. Zu le sa le vai zu zuri pa nih Khrihfabu buai tuk ter tuk lo cu sa ei pa nih a buai ter lo cu kha bantuk kan mah nih dakaw lungrawk cikcek in Khrihfabu kan zawtter sual tawn khi. Cucaah cun mi hi sual bak in ah sual bak si tiah vai ruah bak kha tuni. chim ka duhmi cu si ko. Makhan nih khan tampi thil vai a kan a kan a kan a kan sersiam deuh lai te ka zumh. Pik te kan lung a chuak cang. Ah a si bak lo hi ta mi hi. Ti bantuk khan Paul i a dirhmun bantuk te khan vai kei cu aho hmanh keimah hnu zul ding tipil ka pe bak hna lo. Thawngṭha karhtertu ding tu ka si. A timi te hi si vai chat planting in kalpi khawh ding lam nan kan ti piak bak khon cun kha bantuk kha cu ṭha tuk lai. Ṭha tuk hnga. Vai division le fragmentation pungsan tu hi cu Korin Khrihfabu i Paul i a kan duh piak ning cu a si bak lo ti tu kha van in let ko ning ka lawm. Ka van in tari lai na kan cawnpiakmi ṭha ngai thil tampi a kan ruahter i a donghnak lei na chimmi ah khan feeling le thinking ahhin Khrihfabu kan dam lonak kan zawnnak hi a si bik rua ti ka ruah i kan i pumhnak zong ah hin feeling hi usa kan pek deuh. Meeting kan tuahnak zongah thlacamnak zongah emotion le feeling nih hin mi hi a kan hliam ngai ti ka hmuh i thinking ruat ciammam ah ka chin ding le ka tuah ding mi hi damnak sing hnga maw aa ningcang hnga maw ti ruahnak nakin kan feeling kha thlarau rianṭuannak ah kan ruah tikah khakha a chimtu a feeling le emotion langhtertu nih cun a diriam ko nain midang caah kan zawnnak kha a si. Hi kan pumhnak service zong kan meeting zong kan thlacamnak zong ah hihi fiang deuh in zeitindah kan sawl khawh lai zeitindah kan dam deuh lai timi te kha kong hi van kan fianter deuh te ka duh ko ka lawm. Si. Paul nih a dirhmun in kan chim si ahcun mah hihi anih cu ca tampi ṭialmi si ti Bible ca zong kha tampi ṭialmi si tikah a fawinak deuh kan chim si ahcun mah bantuk i conference bantuk deuh hi a tam deuh Bible study bantuk conference mu a ṭha te Bible ca rel ṭinak le Bible sullam fiang te hlai ṭinak kha mah kha a tam deuh a si si ahcun thinking lei kap kha tampi kan i chap lai. Atu cu Khrihfabu i vei vai kan ni ngaihmi program bak ah khan dakaw feeling bak a simi ṭhanghphawhnak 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 lawng te bak si ko khi kan rat le cangka bak in ṭhanghphawhnak bak in kan van ṭhang i thawngṭha chimtu nak kan ṭhangphaw ṭhanghphawhnak lawng te feeling kha kan rak ti tuk. Cucaah cun ha bantuk i conference te hna a Bible bak a Bible bia bak kha hlai ṭi i ruah ṭi i kha bantuk i kan kherhlai ṭi kan ruah ṭi sin mah nih khan tampi a kan damter lai. Paul zong hi mi si ko. Paul cu Khrihfabu tampi derhmi a si tikah amah chinchin cu Khrihfabu tampi sin a phanmi si chinchin tikah cun anmah nak hmanh feeling lei a ṭhawng lai si. Sinain ko a thinking nih ko a control khawh tuk tikah khan lam hmaan a kal khawh lengmang cu. Feeling ka dohnak si lo. Kan feeling kha kan thinking nih khan control lengmang seh. A poinak pakhat te cu social psychologist pawl in chimmi cu a thinking usa feeling usa pe tukmi cu an ti. An ruahnak bak kha an feeling nih thong ah thlak hna an ti ko cu. An ruat kho bak ti lo ti si khi. An ruahnak bak kha an thinking bak kha vei an feeling bak nih thong bak ah a thlak hna an ti ko cu a hrin. Mah kha si kan nih caan tampi ahcun ṭhangphawhnak kong lang te feeling usa kan pek tuk tikah kan thinking bak kha thong a rak tlai. A hnu ahcun kan hmu hnga bak ah si lo pi a can zong ah khan kan i hel hum zungzal rih ko. Kan feel ve lai cu. Kan thinking kha tla ma cucun vai a tawinak bing in cun conference te bantuk Bible study te bantuk pum hmun khat ti kha bantuk Bible hlai ṭinak kha tam deuh a hau. Mah nih khan a kan damter lai. Kei tlawmpal te na van kan cawnpiakmi ah khan Paul nih hruaitu lei in Korin hrawng a cawnpiak hna tikah Apollo a si ah keimah ka si ah ti lei kha hruaitu nak lei cun buainak a um lo ti kha chimfian deuh kha a duh ti kha na van langhter. Sinain thlarau laksawng kan timi emotion, feeling deuh in tam tuk an kal caah ti kha na van ti le Korin ah cun a fiang ngai ka ti. Sihmanhsehlaw tuchun kan Laimi Khrihfabu ah hin cu thlarau laksawng lei in maw a si maw, siloah mipi lei in maw a si maw, kanmah hruaitu lei in dah a si deuh ti hi ka ruat tawn. Le kan hmuh awk deuh hi cu hruaitu lei deuh hin a kal lengmang. Hihi party party lei in kan kal ruangah maw a si asiloah doctrine ruangah dah a si timi te hi pakhatnak ah hal ka van in duh kanmah Laimi background ah mu. Cun pahnihnak ah atu pastor hrawng zongah an tlawmpal te ka phan cuahmah mi cu Southern siang na kaimi le Northern siang na kaimi hi kan chim lo nain ai dang thluahmah cang tu hi le thaizing kip tu ah hin teh hi nih hin a kan rawk kho la maw timi te kha nangmah nih na hmuh ning na van kan fenh kho hnga maw timi te kha hal ka van duh ngai. A pakhatnak kha vai doctrine in kan i dang maw timi kha vai zei kan ti lai Laimi Khrihfabu ah doctrine dang ngai a kan chuahpi kho lo a Thumkomh Pathian kong ah khin kei hi cu hi deuh in ka zum a ti kho zong kan um lo. Tipil innak kong zong seh kan doctrine khi zoh ṭhan dih hmanh Bawipa zanriah kong zong siseh ti. A dang in doctrine lei hin zei dang pi khi Mormon bantuk khin a chuahpi kho zong khi kan si lo kan kan i tluk dih ko. Doctrine lei hin zeidah a rak si cun kan problem ahcun relational problem tiah ka ti kei cu. Pakhat le pakhat kan i pehtlai kho lo. Pastor le pastor pakhat Southern le Northern ti ahcun Southern pawl in ka thah sual lai kei Southern ka phan bal lo i relational problem a si tiah ka ruah. Kan i pehtlai kho lo, kan i pehtlai thiam lo. Mah tikah khan cun zei rak cang ti si atu party te kan ummi zong hi Korin Khrihfabu chung i party te an ummi zong hi relational problem si ko. Apollo nih zei doctrine dang a chim kho hlei lo cu. Korin ṭha ten zoh hmanh u. Peter nih chim kho hlei lo. An zei rak si ti sian an chung khan an rak i pehtlai kho lo relational problem. Cuzan Chin mi Khrihfabu i division and vai mah pawl hi relational problem kan si ve ko lo maw? Hruaitu chung zong kan relational hi tlawmpal te kan ti kho deuh lo maw? Capo sei hna relational problem solve mi a sia a biapi ngai. Cucaah cun zeitin in dah mi hi hi timi tu hi van in let ning a phatnak a pahnihnak ah Mah kong i a pahnihnak Southern le Northern timi kha cu ṭha tein seminar zong tuah dingmi si. Zei ruangah ti si ahcun Southern i an kalpi ning ah zeitindah Northern pawl kalpi ning ah zeitindah si timi tete lakah tahchunhnak ah politics kong te hna church chung i chim hai duh lo hai ti bantuk mu kan ram kong te hna pulpit cu vei lawng bak si ding si Pathian bia lawng bak si ding si cun nu cu Korin chung i um ding bantuk tein khi lu khu i um ding hai ta bantuk ta bantuk tiang tiang i a hong kal cang a si ah khan cun kan dam lai ma dam lo timi tu cu vai cuanh chung cio hau ko lai. Cucaah cun ral ṭha deuhdeuh le mi nih huat deuhdeuh dingmi zong um si kho men te lai. Mi nih uarnak lei ah dai tein um ko ning timi zong um khawh si ve men lai i zohchun cio si lai cu. Sia cu a donghnak ah pakhat Pu Ceu Hlun nih khan a van chim lai i kan caan break kan van ngei lai. Eh, ka lawm. Halo, khua ha zong a puat ṭhami si lai lo nain kan i sunhlawih cionak zong langhternak ah ka hei ti. Vei kha atu na chim ning kaa theih ning a si ahcun Paul zong nih khan i ṭhencheu lengmang ti church split phun fragmentation bantuk kha a duh lo bantuk in ka thei. Asia Khrihfabu chungah kan i rem na lo ve umṭi cu maw ṭha deuh lai maw? Vai ah ah vai ah i ṭhen lo lo ko si. Kan i ṭhen ah dai deuh lai ti dah kan kan ruah hnga. Ma cucu practical practical question si cang i vai ton mi tam deuh a ngeimi nih an in chimh an kan chimh te a ṭha lai. Nain keimah ruah ning in cun Paul dirhmun in cun a duh bak lai lo ma kha cu solve a hau. Vai ma kha zei in dah zei in dah kan damter lai ti tu kha Paul dirhmun cu si i ṭhen lawlaw ko si hna dai hna thiang ti lei kha cu Bible duh ning le Paul duh ning cu si hnga lo tiah siseh ka lawm mah vial si ma. Kan lawm kan zapi te lunglawmnak khon van beng ta sih. Kan moderator hi zan zan ah khan kan chimmi thesis a kan chim mi kha an kheng ma kheng lo kan zoh hna lai ti kha fiang tuk in hon theih a duhmi si ani rian fial hi a fawi bak lomi si. Hmailei ah cun ralrin deuh hau phun si tu hi kaa manh ko ti colh ngam phun si lo. A pahnihnak ah ku nan sipa hi Rengkun i Bible siang kan kai lio ca kan chimtu si i paper a kan ṭialter le Soi awk um lo in pepa ka ṭial. Soi awk um bak lo ka ti i ka hei ap cu a rak soimi lawng te si ko. Kan ṭin hnu ah hin ti mah tluk a ṭha kan timi hi a si te an si lo tiah a Khrihfabu an ti hna cun rak zum te hlah u. Tuah ding khi a hngal pengmi si caah tuah ding le chim ding a hngal zungzal ko lai. Khrihfabu hmailei kal kan hlannak ding ca zong ah khan tuah ding le vai hi te deuh hin kal ding timi kha a hngal zungzal dingmi hika an umpi mi hna hruaitu nan nge zong hi nan i miak tuk a pawngkam ummi vialte zong hi nan i miak timi te kha van langhter tak van chim tak ka duhmi si. Sisehlaw a hnu deuh i a rami ca cun atu i ka chimmi hi a van i peh deuh deuhmi cu a lo pah lai. A ruang cu vai pakhatnak pahnihnak ah zeidah ka chim lai timi kha kan rak chim ciami si cang caah kir lengmang awk kha ṭhat lo caah mah kha cu nan van kan theihthiam lai i van peh ka duhmi cu Korin Khrihfabu i a buainak a pakhatnak te ka langhtermi ah khan zeidah a si ti cun lungrual lonak an ngeihmi te kha ka chim. Mah lungrual lonak nih cun zeidah a chuahpi ti si cun ṭhencheunak a chuahpi. Mah lungrual lonak ah khan zeitindah a rak thok ti si ahcun Khrihfabu chungah party tete in an rak um. Mah party tete an rak um tikah party pakhat nih party pakhat kha an i pawn chuah ti kha ka chim i kannih Chin Khrihfabu zongah khan party tete in um i chungkhat nih dang chungkhat khua tete in a peng tete a tlang tete in ummi pakhat le pakhat i pawn chuah kan hmannak te kha ka van chimmi cu a si. A pahnihnak i ka chimmi, a pathumnak i ka chimmi cu thlarau laksawng an comi kha thlarau lei in midang nakin ka si deuh timi lungput a ngeihter hna i mah khakha a hman zia an thiamter an thiam ti lo tikah Khrihfabu chungah buainak an chuahpi. A hlei tein hika Paul nih a chimmi cu holh thei len a holhmi hna pawl nih khan holh kha an i cuh tuk tikah Khrihfabu chungah khan an i cuh tuk tikah khan cun zei kan ti lai thlauh lo awk ṭhalo dirhmun an rak phan cang. A changchang te tal in chim u. Mah cucun Khrihfabu ca ṭhathnemnak a um lomi a si ahcun a ngol tal ngol u hi cu. Ṭhathnemnak Khrihfabu caah ṭhathnemnak a ngeimi thlarau laksawng tu kha kawl deuh hna u sih tiah a rak timi an buainak te kha ka van chim. A palinak atu cu ka kal cang lai i hika hin Korin Khrihfabu an rak buainak pakhat te um rihmi cu vei Pathian fimnak timi le vawlei fimnak timi an rak thleidang thiam lo. Kannih Laimi zong ah pah ko cu Pathian nih Pathian nih fimnak a ka pek timi le vawlei fimnak timi kha zeitindah aa dan ding a si ti a theithiam lomi kan um. Paul nih hin fimnak a dohnak tete hi Korin chungah um taktak. Cucucu zei bantuk fimnak dah a doh ti kan theih lo si ahcun a poimi si makha. Zei bantuk fimnak dah a dohmi si timi te kha ka van chim ta lai i page 44 ah khan rang tein ka kal lai i hal ding tampi na ngeih lai caah page 44 i palinak zawn te kha Korin cakuat ah Paul nih vawlei fimnak he pehtlai a dohnak tete a um taktak. Kan chimmi fimnak bia cu hi a liam lengmangmi chan fimnak hi a si lo. Hi a liam lengmangmi chan uktu hna lawmhnak fimnak zong ṭhawnnak fimnak zong a si lo. Cucaah Thiang Thlarau a ngeimi hna sinah thlarau lei biatak kha a sullam ka chim tikah minung cawnpiakmi bia kha hmang loin thlarau cawnpiakmi bia tu kha kan hman. Nan lakah ka fim ti aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawlei cung fim ningin ka fim ti aa ruatmi nan um caah cun nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mi fim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut ah i cang seh. Zeicahtiah hi vawlei nih fimnak i a ruahmi cu Pathian hmaiah cun pakpalawng a si. Fimnak hika zawn te Paul nih a dohmi um. Mah khakha Laimi cheukhat, Chinmi cheukhat ahcun catang sang a kaimi hna le a fim deuhdeuh paohpaoh kha amah fimnak aa rinhmi a chiah i a ṭih bak in ṭih. Liberal ah direct in chiah. An bia a ngaih ngaih ngam lo dingin Bible siang zong hi kai a sang deuh kai ngam lo ding dirhmun deng deng ah a caan caan ahcun kan cang deng deng. Mah ka zawn ah Paul nih Pathian vawlei fimnak a timi a dohmi hi zeidah a si ti kha tuni ka van chim lai i mah nih khan kan nih Laimi hna nih kan dohmi kan duh lomi hi zei bantuk dah a si timi te kha a van fianter lai. Pakhatnak ah Korin Khrihfabu chungah buainak chungah a chuahpi hna group panga fimnak kong he pehtlai a chim hnawhchanmi minung group panga an um. A pakhatnak cu Gnostic pawl an si. Mah Gnostic pawl hi zeitin in dah an tuah dan a si ti si ahcun annih cu kannih hi an ti mythical insight a hlei tein theihnak direct in Pathian nih pekmi kan si an ti. A hlei tein Pathian nih direct in fimnak pekmi kan si ti aa tlaihmi an si. Hi hna pawl hi annih nih khamhnak an pehtlaihter ning hi ti repentant ngaihchihnak te hna he hin va pehtlaihter lo in zeitin dah an pehtlaihter ti si ahcun illusion and enlightenment an ti. Theihfiannak in khamhnak hi kan comi an si a si ti kha annih an i tlaihmi a si. Theihfiannak in mu enlightenment a hlei te Pathian nih pek i theihfiannak in khamhnak kan comi a si ti hi annih Gnostic pawl i an i tlaih dan cu si. A pahnihnak elitist timi pawl an si. Mah hna pawl hi annih an zumh dan cu zeitindah a si ti si ahcun thawngṭha kong ah hin midang nakin faithful deuh kan si timi an i tlaih. Thawngṭha bia kong ah sen Pathian thawngṭha kong ah hin midang nakin a hlei deuh tein a felfaimi a tlaihchan deuhmi kan si ti aa tlaihmi an si ve hoi. Mah hna pawl hi annih an zumh ning dan ahcun zei dah si ti si ahcun a poi ngaimi pakhat te cu minung pakhat nih an chimmi bak khi mah kha khi an ual tuk tikah mah an ual tukmi nih a hmanmi pa hi a hmanmi thawngṭha bia a chimmi an ual tukmi pa kha cult bantuk in an i cang ko cu. Jesuh Khrih kha an bawi bik si ding i amah kha a cung bik i chiah ding mi si ti lo khan mah thawngṭha a phuangtu pa an ual tuknak khan mah pa i a ṭapeh khan an si ko. Cult Jesuh Khrih tiang khi va phak ti loin mah pa khan an ta. Mah hna pawl an sining hi si. Mah caah cun vai Apollo ṭanhtu ka si, Paul ṭanhtu ka si, Peter ṭanhtu ka si, Christ ṭanhtu ka si timi pawl hi mah pawl hi a tam bik si dawh up dawh an si an ti Korin ah hin. Mah cun a pathumnak cu enthusiast an ti hna i hi hna pawl hi annih nih an zumh dan cu si ti si ahcun divinely inspired a hlei tein Pathian nih thaw chuah hnawhmi kan si an ti. A hlei tein Pathian nih thaw chuah hnawhmi kan si an ti. Hi hna pawl an zumh dan ahcun thla saupi kan cam si ahcun thumkomh Pathian kha kan lungthin chungah a rong lut kho i cu nih cun fiannak hi a zeizong te a kan pek dih khawh ko tiah a zummi an si. Cu pathum cu ka van chim cang. A palinak Judah miphun pawl hi an sining te a um ve hui. Zei dah si ti si ahcun annih cu Messiah timi khamhtu Pathian cohlannak ding caah miracle timi khuaruahhar a zoh hmasami an si. Tahchunhnak Jesuh Khrih Messiah khamhtu i conak ding caah a ṭhawngmi Pathian si lai ti bak kha si. Zeizong te a ti khotu, a teitu, zeihmanh nih tei lomi a si lai ti kha zei kan ti lai super power a ngeimi a si ding a si ti kha Judah pawl nih khamhtu Messiah conak ding caah tahfung an i ngeihmi a si. A panganak Greek pawl Greek mifim pawl le an timi hoi cu zei a si hoi ti si ahcun Messiah timi khamhtu Pathian a si ding ahcun ti philosophy lei in saza dirhmun ah a dirmi thiamnak lei in khuaruah khuatuak tannak lei saza a si lai ti bak kha an timi si ve hoi. Cucaah cun Messiah va cohlanak le an tahfung cu zei a si ti si ahcun Jesuh Khrih a cawnpiakmi pawl ah khan zeitluk in a philosophy a ṭhat ti zeitluk in a cu philosophy cu i tlaih awk a ṭhat timi kha Greek mifim pawl i Messiah timi khamhtu cohlannak ding caah an tahfung si ve hoi. Kha hna panga kha Paul nih an zumhning le an tahfung kha a zoh tikah vawlei mifim hna a timi hna cu an si. Cu tikah cun Paul nih i zeitin in dah kha hna pawl kha a ti hna ti si ahcun a donghnak te ka van timi ka van relmi te kha a si. Zeicahtiah vawlei nih fimnak a ruahmi cu Pathian hmai cun pakpalawng a si a tinak zawn te a cung deuh khan mifim ngaingai a si khawhnak hnga mihrut ah i cang seh ti. Mifim ngaingai a si khawhnak hnga mihrut ah i cang seh timi hi zeidah a chim duhmi si ti si ahcun vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih kha zeizong vialte a tei khotu a si lai tiah tahfung aa tlaihmi pa Judah mi pa cun Jesuh Khrih kha zei bantuk dah si cang ti si ahcun a del tuk cohlan awk tlak lo ti kha si. Messiah si ding ah aa tlak lo. A cu Rom nih i anmah a dohtu hna thahnak i an hmanmi vailam cung i va thahmi pa cu zeitin in dah zeizong te a tuah khotu a si dingmi Messiah khamhtu cu a si khawh lai? Cohlan ding a si lo, cohlan ngam ding a si lo, stumbling block mu. Lungthin hmanh nih a ruah ngam ding si lo. Cu tluk i zeihmanh nih tei lomi Messiah a si dingmi vailam cung i an thahmi cu Messiah cu a si kho bak lai lo ti kha Judah pawl hi miracle timi tahfung aa tlaihmi hna Jesuh Khrih an tah ning cu si ko cu. Kha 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 an nih ta stumbling block pa si cang. A pahnihnak ah Greek pawl Jesuh Khrih cu a fim tukmi philosophy, philosophical teacher, teacher philosophy a si lai timi mah tluk i a si dingmi cel ngel vailam cung i va thahmi si cu a co craziness hruh bak a si ti bak ka si ko. Kha bantuk a zummi hna cu mihrut bak nan si ti kha Greek i an kan tah an tahfung cu si cang. Mah tikah Paul nih a timi hna cu a si vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih cu nanmah caah cun hruhnak a si kho men kannih caah cun khamhtu a si ti kha Pathian fimnak i tawhfung crucified Christ vailam cung i an tahmi Jesuh Khrih kha vawlei fimnak nih cun nihchuak le stumbling block ning nihchuak le ma cun hruhnak tiah nan timi kha Pathian fimnak vialte aa khumhnak cu kha dawh a si cu tiah Paul nih Korin Khrihfabu a fiantermi a si. Cu nih cun a van fianter lai tiah ka ruah. Cucaah cun vawlei fimnak kan ti lengmang mi hika zawn ah hin Paul nih a rak dohmi hna hi Gnostic Pathian nih hngalhnak a kan pek i kanmah tein kan hngalh khawh vei a hlei tein pehtlaihnak kan ngeih tikah fiannak kanmah nih kan ngah ko timi elitist pawl a hlei tein thimmi kan si caah enthusiast pawl a hlei tein divine tein pekmi nih kan si caah kha pawl nih pekmi a kan theih piakmi pawl nih khan fiannak kan ngeih ko kha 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 Pathian fimnak si tiah a timi hna pawl kha nan pal dih a si lo vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih lawnglawng hi Pathian fimnak a si ti kha a chimmi hna si. Cucaah cun Laimi Khrihfabu pawl nih hika zawn te ah hin kan buainak zong vong si ve mi cu Pathian fimnak cu zeidah si tiah an kan hal si ahcun vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih kha Pathian fimnak cu a si. Vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih kong kha na chim lo a si kha kong kha na aupi lo a si ahcun nangmah fimnak aupi mi na si. Keimah fimnak aupi mi ka si. Bible chung i Paul nih Pathian fimnak a timi cu vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih bak kha a si. Mah cucu mai Korin Khrihfabu nih an rak cawhmi te kha mah kan nih zong ah hin kan cawh ve sual maw Pathian fimnak kan ti lengmang mi vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih bak kha a si ti hi Pathian fimnak kan timi cu a si ti hi Paul nih Korin Khrihfabu hna sin i a rak fiantermi te kha van chim ka duhmi a si. An rak buaipi tuk mak kha kha. Vailam cung an tahmi Jesuh Khrih tu kha zum lo in ti hruhnak a si ti na. Ah stumbling block kha bantuk kha cu a del thawm tuk cohlan awk si kho lai lo a ti na. Ah a dang ti na ko theihnak kan ngeih. Vailam cung ka ti an thahmi kong kha si loin a dang te na ko theihnak kan ngeih a timi hna pawl vialte kha a si lo. Vailam cung an thahmi Jesuh Khrih kha Pathian fimnak cu a si tiah a rak fiantermi kha kan nih zong tuni ah hin kan buainak si sual maw tiah comparative study in tahchunhnak ka van lak tami a si. A panganak Khrihfabu Korin Khrihfabu chung i an rak buaipimi cu bawhkeuh si pengnak a si. Bawhkeuh kan si peng ve si peng lo timi te kha tlawmpal te ka van langhter ṭhan lai i mah ka zawn ah hin Paul nih a timi a chimmi te cu 47 page 47 zawn te ah khan si. Bawhkeuh zumtu pawl nunzia a dernak mah ka zawn te ah hin bawhkeuh sinak te kha page 46 khan van kal ta ko ning sorry. Khrihfabu a buaitertu lak i pakhat aa tel vemi cu bawhkeuh si pengnak a si a ti. Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi hna bantuk lawng in bia kan chimh ko rih hna. Nannih cu hnuk in kan cawm ko rih hna. Rawl hak pek nan cu rih lo caah rawl hak kan pe kho rih hna lo. Cun atu tiang hmanh ah hin nan cu rih lo. Bawhkeuh a simi pawl nih hin buai lo awk an buaipi cu. Bawhkeuh a simi paohpaoh hi ti thlarau lei bawhkeuh a simi buai lo awk a buaipimi Khrihfabu paohpaoh hi zumhnak lei ah thlarau lei bawhkeuh kan si ti bak hi theih hau. Korin Khrihfabu hi bawhkeuh an sinak i a poi takmi cu misur hang te hna an rak ei khan dih cu. Bawipa zanriah hi ti a chuak hmasa nih an rak ei khan dih an rak buai tuk cu. Bawhkeuh an sinak kha mah ka khan a lang ko cu. Buai lo thil khi an tawng tham thiam lo khuakhang lai rel an thiam lo acu misal musul hang ru rum i cu di ei khan di cu a cut tluk i mawl mok cu ti Korin Khrihfabu hi a si te nok si ve lo cu kan ni cu nak cun kan van rel deuh nain kan i lawnak ti ka van chim ṭhan lai Bawhkeu pawl i an sining ah cun ti vei Richard Hay nih a ṭialmi ah cun pakhatnak ah ti an duh bikmi thawngṭha bia cu ti Bawipa nih a kan tuahpiakmi Bible chung i aa ṭialmi Bible catlang pawl chim lawnglawng kha an duh ti. Pathian nih a kan tuahpiakmi Bawipa nih an khamh cang, Bawipa nih an hruai lai, Bawipa nih thluachuahnak an pek lai, Bawipa nih an umpi lai, zeizong te hi Bawipa thawng a si ti bi Pathian nih minung a kan tuahpiakmi thawngṭha lawng te kha bawhkeuh a simi Khrihfabu pawl nih cun an ngaih ti ma kha an duh tuk ti. They enjoy ma kha bantuk kha. A pahnihnak ah e Pathian nih a kan tuahpiakmi lawng si loin Khrih a zummi hna cu hiti hin dakaw kan nun ding a si timi nuncan ziaza lei cawnpiakmi hong luh ah khan cun an huam sasai ti lo ti an huam sasai ti lo ma kha nuncan ziaza lei kang kha Korin Khrihfabu chungah ti bawkeuh an si ruangah zeitluk in an rak duh lo ti si ahcun ti zeitluk in an rak niam ti si ahcun zumtu hna nih an tuah lo dingmi thil tiang an nupi an pa le nupi tiang um ṭimi nu le nu um ṭimi pa le pa um ṭimi tiang dirhmun rak nuncan ziaza lei i cawnpiaknak an cohlan lo tuk ruangah cutluk cu an nun a rak niam ko cu an level ethical standard level kha zum lotu hna hmanh nih an tuah lo dingmi tiang bak a rak tuahmi dirhmun rak phan ko cu kha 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 bawhkeuh a simi hna nih cun nuncan ziaza lei kha bantuk i cawnpiaknak thawngṭha bia pawl Bible ah tam tuk cu mu mah kha cu an van i hauh cang kan ruah pah te lai a pathumnak step um rih discipleship an ti kal law miphun caah ṭuan timi chinchin kha cu hong hlat chin cang ah hi pawl hi cu a kalmi in kal ve lai ti Kannih pawl hnulei kan rak dir lai ti hun te khin hnulei thla kan rak cam lai. Kha siapa nang hei kal ko. Kannih hnulei thla kan rak kan cam piak lai. Kal ding lei kap kha cu a step kha hong sang cang. Cucaah cun hika zawn tiah bawhkeuh a simi hna pawl hi an duhmi cu Bawipa nih a kan tuahpiakmi lei thawngṭha lawng te kha theih in duh. Korin Khrihfabu zong theih in duh bikmi cu mah bantuk kha rak si. Cucaah cun Khrihfabu hi Pastor Paul nih kan uar hna seh ti kan in duh hna si si cun ti mah bantuk lawng te thawngṭha kan chim lai nan kan nan kan duh nan kan duh thluahmah ko lai. Sinain nuncan ziaza lai kan van telh pah khan cun nan kan tlawmpal te nan kan uar pah te lo kho men. Ṭuannak lei kan van ti a Khrihfa i zumtu hna nih cun an um sawsawh lo tiah kan van in ti hna khan cun pakua hra lak ah khan pakhat hnih khan nan hon i hnek lai. Cucaah cun vei hi pastor zong ah hin Khrihfabu ṭhanpinak ding ca hin kan thawngṭha bia hi vei zei kan ti lai zohchun bak khi a hau. Zeitin in dah kan kalpi lai timi hi a biapi taktak mi si. Nan duhmi maw kan chim thluahmah lai timi te kha mu. Kha cuti si ah hika zawn te han ka van kal ta rih ko lai i Nuncan ziaza lei i bawhkeuh a simi hna i Korin Khrihfabu hna nih an rak i tlaihmi te um. Mah an rak i tlaihmi cu zeidah a rak si ti si ahcun vei page vei zawn te ah khan oh 48 ah khan zaangfahnak tein 48 a zawn te ah khan si. Mah ka zawn te i an rak i tlaihmi te cu zeidah si ti si ahcun Oh, 47 a dang a tangnak bik paragraph te khan mu. A dang paragraph te ka van rel hmanh lai. Nuncan ziaza ṭhalo in an nunnak nih uk tuk hna tikah Paul nih hitin a langhter. Vacung pa a duhmi nu nih le nu le nu he sualnak, pa le pa he sualnak a tuahmi le mi thil a chutmi le hak a kaumi, zu a rimi, congoih a hmangmi, mifir a simi hna Pathian pennak an co lai lo. Hi bantuk pawl nih zei bantuk in dah mah bantuk minung kha zei bantuk zumhnak dah an ngei, zei bantuk lungput dah an ngeih? Paul nih fiang tein a chim. Mi a cheu nih nan i thawh i kei cu zei paoh tuah onh ka si ko nan ti. Kei cu zei paoh tuah onh ka si ko nan ti. Korin paruk 12 an ti. Mah hi zei he dah a lawh ti atu America hi freedom kan ti mi khin aa lo ko cu. Zei paoh tuah onh ka si ko timi cu I'm free to do anything. Zei paoh tuah onh ka si ko timi bak hi an rak i tlaihmi si. A poimi cu zeidah si ti cun Rome, Roman Greek Roman society, Greek nih philosophy an uk, Rome nih cozah lei an tlaih i mah society an a poi takmi cu zei paoh tuah onh ka si ko timi bak hi principle bantuk an rak i ngeihmi si, doh khawh phun si lo ti si. A doh doh khawh phun khi si lo ti si. Principle bantuk an i tlaihmi si. An fale zong nih khan sianginn ah an cawn bakmi, an i tlaihmi, an i ṭhanpimi si. Zei paoh tuah onh ka si ko timi hi na si lo tiah ti khawh phun bak ka si lo ti si. America zong hin ti freedom kan timi hi an nunphung a thuk cuk kun a lut cangmi si, ti khawh phun si ve lo. Kan ti kho nai sai lai lo. A ti kho ve lo. Sihmanhsehlaw Paul nih zeitin in dah a rak ti kan ti si ahcun 47 ah Paul nih doh khawh a si phun a si lo timi kha a theih tuk tikah zeitin dah a ti ti si ahcun 48 ah ka ṭial i a si, zei paoh tuah awt nan si ko lai, sihmanhsehlaw zei paoh kha nan ca a ṭha dih lo. Tuah awt na si, zei paoh kha na ca ṭha dih lo. Freedom timi hi kan ngei bak. Asinain onh na simi thil paohpaoh kha na ca ṭha dih lo ti bak kha theih bak a hau. Laimi Khrihfabu mak bak kha kan theih a hau. Mu mah zawn ti ah hin a van pe rihmi cu sihmanhsehlaw zei paoh kha na ca ṭha dih lo, kei zong nih zei paoh tuah awt ka si ko ka ti khawh ve, sihmanhsehlaw zeihmanh kaa salter lai lo a ti. Zeihmanh kaa salter lai lo ti. A fiangmi cu zei paoh tuah na si, sal ah aan ser ṭhantu thil kha cu tuah onh na simi nih an duhpiakmi si bak lo. Zu duh tawk na ding kho, zu sal na si ṭhan ding si ahcun kan freedom um tu dan te kha ri a ngeihmi te kha chim ka duhmi a si. Mu mah kha ca khan hika zawn te ah hin a biapi ngai cangmi America i Laimi mino deuh zong nih tampi kan tonmi kong ah pehtlai in a hong um tete kha ka van ka van fim ka van char duhmi a si. Freedom kan timi hi Paul nih a rak uar tukmi a si ve. Bible ca zong uar tukmi a si ve. I a chim ning ah hin, Paul nih a chim ning ah hin luat zei paoh tuah on kan si timi kong he, freedom kong he pen a van chimmi ti hi ka van lak hman lai. 48 i second paragraph khan freedom kong hi fiang deuh in Paul hmuh ning ka van langhter lai. Paul nih a chimmi cu a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang, cucaah fek tein dir u silaw sal ah khan i ṭhang i ser ṭhan hlah u sih. Freedom pekmi bak na si, pekmi lawng na si lawng si lo, Bawipa nih luatter cangmi na si. Sihmanhsehlaw Paul nih a pemi cu cu luatter cangmi na sinak cu sal ah i cang ṭhan hlah a ti. A thinphanmi cu nan luatnak kha sal si ṭhannak nan hman lai tikah a phan tukmi rak si ko cu. America na luat tuk, kan luat tuk a si. Sihmanhsehlaw kha kan luatnak kha pakhat khat zu sal maw, rit maw, a dangdang sal i a kan canter ṭhan ding kha cu cu luatnak cu Paul nih a rak duh bakmi si lo. Sermon hna ka lo cang rua ka ti. Ka ngaithiam pah ko, sermon pah ko ning. Zeicahtiah Khrih he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thiang Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang a ti. Jesuh Khrih thihnak thawngin luatter cangmi kan si caah fully kan freedom hman hi a mak taktakmi freedom a si. Sihmanhsehlaw sal i a kan certer ṭhantu thil, kan freedom kha sal i a kan certer ṭhan khotu a si ti hi Paul nih a hmuh ziar ko cu. Hi na freedom, kan freedom kan hman thiam lo si ahcun sualnak sal ah kan tlakter ṭhantu a si ti kha fiang tuk bak khan a rak hmuh ko cu. Mah kha kha a phan tukmi a si caah zeitindah a rak chim ti si ahcun ka u le ka nau hna, nannih cu luat dingin kawhmi nan si. Asinain cu luatnak cu nan pumsa duhnak caan ṭha men ah hmang hlah u a ti. Luatnak pekmi nan si nain nan pumsa duhnak caan ṭha men ah hmang hlah u. A phanmi a um. Zeidah a si? Kan pumsa duhnak sal i kan luatnak kan hman ding ah kan duhpiak lo tinak a si. Cu vial cu siseh a tampi ka sermon sinsial hal tik tu ah kan i hal te hna lai. 48 i ruah ding ka tarmi te khan Chinmi Khrihfa hi bawhkeuh maw kan tam deuh puitling dah? A pahnihnak, zeibantuk thawngṭha nih dah puitling sinak lei ah kan hruai lai? A pathumnak, America i freedom kan ti lengmang mi Chinmi nih a hman zia kan thiam tiah nan ruat maw? Palinak, nuncan ziaza ṭha lei i kan ṭhan ding caah zei bantuk thawngṭha dah kan herh tiah nan ruah? Mah tete kha nan va ruah te ding, nan pepa te he a si cio te lai i. Siseh law cu Paul cu an buainak kha si i cu an buainak tete cu Paul nih zeitindah phisin ah a timi zong kha tlawmpal te ka hon telh pah cang. Atu ah hin i ṭhencheunak kong he pehtlai in fak tuk in a rak ummi Korin Khrihfabu kannih Laimi zong nih a khua tete zong um kan hmang, a party tete zong um kan hmang, a tlang tete zong um kan hmang, a peng te zong um kan hman tikah cu kong he pehtlai in Paul nih damnak sii a rak pekmi hna cu a pakhatnak ah pum khat nge tampi nan si an ti. Pum khat nge tampi. Mah hihi kannih Khrihfabu cio nih hin tam deuh aupi haumi si. Pum khat nge tampi ti bak kong hi. Kan pum cung i nge tampi umnak kha Paul nih Korin chungah ṭha tein a rak chimh hna i pumkhat nge tampi kan sinak a herhnak kha Paul nih hitin a rak chimh. Tahchunhnak a lak. Mah tahchunhnak a lakmi ahcun kut tahchunhnak a lak, ke tahchunhnak a lak, mit tahchunhnak a lak, hna tahchunhnak a lak i lu tahchunhnak a lak. Hi kan kut kan ke kan mit kan hna vialte hna hi anmah an umnak cio i an um lawnglawng ah pum a tlingmi kan si khawh cu ti kha a rak chimh hna. Mit lawng te kan pum hin mit lawng te seh law kan lo cang. Kut lawng te ang si kho lai lo. A za bak tein ka Pathian nih atu hi a rak kan sermi an si cu. A za bak tein kut pali ngeih ke ke ngeih lo zong a si thiam ding si lo. Hika zawn te ah hin fiang taktak in Paul nih a rak chimmi cu zei a si ti si ahcun pum khat kan sinak te kha fak deuh in a hon thlir i zeitin dah pum khat cu kan si khawh zeitin in dah zumtu cu pum he cun tahchun khawh kan si pakhat pakhat kan ṭhut dih ko hi hi zeitin tahchun kan si timi te hi biahalnak um kho cu zong cu Paul nih ṭhat tuk in a kan phit piakmi a um zeitin dah a ti kan ti si ahcun thlarau ah tipil thlarau pakhat ah tipil ing ṭimi kan si ti. Jesuh Khrih ah pum khat ah tipil ing ṭimi kan si. Cucaah cun zeitindah Paul nih Korin Khrihfabu hna a langhter kan ti si ahcun cu Thiang Thlarau a cohlang lomi le Jesuh Khrih khamhnak a cohlang lomi kan ti ko lai mu. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak Gentile a um ti lo, Judah ti um ti lo, nu um ti lo, pa ti um ti lo timi a cohlang lomi hi thlarau chung i tipilnak aa phum lomi le Jesuh Khrih khamhnak chung i aa phum lomi nan si. Nan sining hlun nih an uk rih hna i nan i ṭhen. Sining thar Jesuh Khrih chungah cu nih cun nawl a ngei kho ti lo, an i ṭhen kho ti lo ti hi Paul nih Korin Khrihfabu i a chimmi cu a si. Mah ca khan hmailei kan Khrihfabu pi Chin CBC Chin Churches pi hmailei kal kan hlannak ding zong khan a biapi ngaingai hon ruah dingmi thil tampi an um. Khrihfabu hi Pathian pum a si caah cu Pathian pum ṭhen cu sual bak a si ti hi tutan ni kei ka aupi mi cu si. Sual bak a si. Zu kan doh bantuk, sa kan doh bantuk le zu sual kan hmuh, sa kan sual kan hmuh bantukin Pathian pum a simi Khrihfabu ṭhen bak hi sual bak a si. Ti hi zumtu chungtel nih nan fian si ahcun nan hruaitu kan kal zong nan kan zul ngam lai lo. Nan hruaitu hrimhrim kanmah zong nih thil pingpang in khua kan khan ruangah e sual a si timi kha kan hon tlaih deuh a si ahcun kan Khrihfabu hmai le ka kan hlannak ah hin tampi a kan damter lai ti ka zum. Mah ka zawn ah pum khat nge tampi kan sinak te hi tlawmpal te Paul nih a chimmi pakhat hnu pakhat te ka van lak ta rih lai i Von zoh usih law kut nih ke kan herh lo ti kho lo ti. Ke nih kut kan herh lo ti an i hel dih a ti. Pum chung i pakhat nih harnak te a ton ahcun a dang nih pei fahnak an inpi ko cu. Lawmhnak a ton si le an lawmhpi ko cu. Cucaah cun ṭhen awk ṭha lo an um timi te hi a hon chim i Richard Hay nih a ṭialmi ka uar tukmi cu a si ti si ahcun Khrihfabu chung hin ti i dang hlah usila Khrihfabu a ṭhang kho lai lo ti. Ruahnak pakhat pi lawng ngai usila ti. Cu ruahnak pakhat pi lawng ahcun Khrihfabu ṭhang lai cu. Nan thei thiam ma? Ruahnak pakhat bak lawng kha lungtling dih lengmang usila cu ruahnak pakhat pi lawng cun Khrihfabu kha ṭhang lai hi. A lam kip in kan ti lengmang mi kan ṭhang kho ti lo cu. Cucaah cun kan rak i dan hi kan van a rak ṭha tuk cu. Kan va kan van rak ṭha tuk. Sihmanhsehlaw Korin Khrihfabu sinah a poinak cu cu kan i dannak cu kan nunnak pum hi kut ke te hna hi anmah cio um hna hlah sehlaw an rian cio ṭuan hna hlah sehlaw kan pum cu ṭhang zeitin a nung kho lo cu mu. Khrihfabu chung i a dang liangluangmi Pathian nih a thiang thlarau laksawng a kan pekmi aa dang liangluangmi kha ti kan nunnak ding ca a rak herhmi si kan va rak ṭha tuk cu ma kha. Ruahnak dang liangluang kan ngeih tikah ruahnak ṭha tampi zong kha rak chuak kho ve cu. Mah tik khan dakaw a ṭhami le khan kan rak ṭhan khawh cu. Pastor pawl zong ruahnak ṭha cu kan ngei kho peng ve lo cu kan a caan caan i appointment kan in zulh tuk hna cun a thaizing kan thawngṭha bia chim cu a si si zeidah ka ti kha ti kan mit ding kan ti kan Bible umnak hmanh kan fiang fa kan calh ve ti lo cu khi caan cun nan kan chan pah zong hau ve ko langter ka duhmi cu si ti cun kan mah lawng zong nih hin zei kan ti lai Khrihfabu han a ṭhami kan hngal dih kho bak lo nanmah zong nan hngal dih kho ve lo sihmanhsehlaw cu vialte cu aa dang liangluangmi cu kan hon khomh tikah dakaw Khrihfabu cu a lamkip in kan ṭhan khawh cu Khrihfabu cu ti cu a nun cu hlasa thiam lawng te si u law zei ho nih dah ngaih lai thawngṭha chim thiam lawng te si u law cu kan thiam mi a khat lai kan chim dih cio lai ka theih cia na theih cia ka theih cia na theih a nga bak lai lo a chimtu pakhat hnih te kan rak um i a ngaitu nan rak tam zong kan rak kan ca rak ṭha ve nan nih ca zong kan ṭha ve nan ca zong kan ṭha hiti te hin Khrihfabu cu rak nun cu a poimi cu Korin Khrihfabu ah an i dannak kha ṭhennak an hman Laimi Khrihfabu sining te tlawmpal te reflect ka van tuah cang hman lai. Khuakhat kan i dawt a ṭha, ṭhennak tiang kalpi hlah. Chungkhar cingla rualchan kan i dawt a ṭha, ṭhennak tiang kalpi hlah usih. Kan peng kan tlang kan pawngkam ummi kan i dirkamh lai ta, kan i daw lai ta, ṭhennak tiang kalpi hlah usih. Kan i dannak ṭhennak tiang kan kalpi mi kha Paul nih a duh lomi cu si cu. Cucucu tuni kan damnak ding ca i ka von chim duhmi te cu Paul nih Korin Khrihfabu an damnak a chimmi si. Kanmah ca zong a si ve hnga maw ti ka ruat tawn. Kannih cu kan i dannak kha ṭhawnnak kha kan hmang kho lo, kan nunnak kha kan hmang kho lo. A hman zeitindah kan thiam hnga ti hi cawn kan hau cang lai. Ṭhennak tiang, division tiang kalpi lo kha a biapi taktak i Khrihfabu chung i a party tete um cangmi hi an ruahnak a bi chin a bi chin midang party cungah khin lunghrinnak an ngeimi kha a ṭhang a ṭhang a ṭhang a ṭhang i a hnu ahcun ṭhennak tiang an kal an ti. Cucaan Khrihfabu chungah party um lo ding tiang chim hi le a fawi phun si lo. Nan um tuk cang e. Sihmanhsehlaw tuni a langhter ka duhmi cu zei paoh hi hi ti tiang tete timi cu kan ngai thiam pah ko lai nain division i ṭhencheunak tiang tiang kalpi lo ding hi a biapi tuk riat tiah ka ruah. Laimi Khrihfabu kan sining tiah tlawmpal te van lak ta ṭhan ka duh i siapa ka caan um rih maw? Ka lawm. Kan ṭih pah cang e. Hika zawn te ah hin zoh hmanh u. Khrihfabu zahnih zathum tiang hrawng i a ummi ahcun pray and worship te hna le a dang te hna ṭha tuk nan kalpi khawh cu. Sihmanhsehlaw kan cu kan i ṭhen tuk hmi tuk in kan i ṭhen tikah kan khua pakhat Khrihfabu pawl cu an zapi te 60 an si bu thum an i ṭhen. Pray and worship satu zong an ngei lo i Sunday school chimtu zong an ngei lo i piano tumtu zong an um lo i one man show ko cang an pastor pa cu. Hlasak rak thiam deuh mi a si aa rel deuh. A fawinak cu a tik kho lo, a cawl men men ti dirhmun tiang kiang khi kan va kal cu kan har ding hi ti. Kha tikah kan mino pawl cu a cheu ahcun kan service kha boring tuk a si cang tikah kan mino a rocar tuk tikah ti kan mino ngaihchun an rak chuak fawn ti lo cu. A hnu ahcun nu le pa zong nih kan mino lawng hlah kanmah zong nih khan kan celh cawk ve ti lo. Kan ti ka cu kan i hnek nain kan i hnek a sau deuh kan thei lo cu. Cucaah cun vei a hme deuh paoh kan i kom ṭhan hna lai. A hme deuh paoh kan i kom ṭhan hna lai i sinain a nganmi pawl kha Zeitin nan kan bawmh lai kan bawm pa ve u. Kan ngan ko kan sia kan sinpi ko te hnangam zual um ve hlah u. Finance lei in kan nih a harmi kan si kan kan dir kam ve hau. Mah bantuk kha a ṭha tein kan ti si ahcun kan dam chin lai kan ṭhawng chin lai. A zei ruangah Khrihfabu a ngan nawn ko mi hi kan zei kan ṭhawn ding tuk kan ṭhawn tawn lo. Sermon zong ka lo pah cang rua nain van chim ta ko ning. Khrihfabu chungah 300 400 an si ko nain an ṭhawn dik tluk zei ruangah an ṭhawn lo. Kha chung khan party te in kan rak um cu. A party te kan um tikah kha party pa nih an khanmi kha pakhat party nih a ṭhoh khan lo tikah cun an ṭhawn ding tuk an ṭhawng kho ti lo cu. Kan lung aa rual tikah kan ṭhawn ding kan tam na a mipi kan tam nain kan ṭhawng kan ṭhawng lo. Cun a hmemi chin chin cu minung kan i pha zo lo e. Keimah hi Khrihfabu zakhat a tling lomi ah ka ummi atu an ṭhang thliahmah za la 65 kan sang ka van rel. A hlan ah cun a har. Hla a lak ah keimah nih ka lak pah ka au pah. America ka cat lo bik cu mi si. Sia thleng hi kum khat cu thleng tu a si ka dua. CBC ah executive minister kum khat ka ra lai nang na kal ve lai Philadelphia. Hiti zong hin kan damnak hi zeitin lai pastor pawl kan tuaktan piak pah tu phun dang dang in khuakhan lai le kan hau hi i dirkam kan hau aa pe dih mi kan si kan thi taktak cu nan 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 nih zong kan Khrihfabu thi cun hmai kum ah minister conference ka ra kho lai lo nan ka hlam ve lai si kan i hlam ṭhan cio Siseh law pum khat nge tampi kan sinak te kha tlawmpal te ka van chim ta mi si. A donghnak lei ah kan i danmi le kan i ṭhencheumi damnak cu Paul nih Korin Khrihfabu i a hmuhmi cu pakhat lawng si. Cucu cu thlarau laksawng vialte lakah a sang bik ah chiahmi si. Zeidah a si ti si dawtnak a si. Nan i dawt ahcun nan i ṭhen lai lo ti bak kha Paul nih a chimmi cu si ko. Mah khakha Laimi Khrihfabu kan sining a si sual ve si ahcun pastor nih hin thlakhat ah vui zeizat ah dawtnak kong kan chim ti bak i ta hau cang. Dawtnak ka ti tikah khan e kanmah chungkhat kanmah peng kanmah tlanglawng hoih i chimmi dawtnak kha a si ti lai lo tu cu Khrih dawtnak thleidannak um lomi Khrih dawtnak si cang lai. Cu dawtnak lawng bak nih cun aa ṭhencheumi hi a komh khawh hna, a kuh khawh hna, zei kan ti lai, a damter khawh hna ti bak ah Paul nih a chimmi thawngṭha bia cu si. Cucaah cun Paul nih zeitindah a rak ti ti si ahcun dawtnak kan timi hi ti feeling sawsawh si lo ti nihin ah kan i daw thaizing kan i daw ti lo ti pawl khi si lo ti anih cu a hmunmi thil pathum in a tah cu nih a hmun zungzal thil pathum an um cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si cu hna lak a ngan bikmi cu dawtnak a si a ti tikah dawtnak hi a ca a caan ah a kal a caan ah a rami pawl khi si lo ti a hmunmi thil a si ti cu dawtnak nih lawnglawng cun hi bantuk Khrihfabu hi a damter khawh a ti. Thiang Thlarau laksawng lak zongah a sang bik a si ti. A zeidang a tlau te dingmi thil pawl kha duh tuk hlah khannak khan te cawnpiak thiamnak te hna mu holh te lo holh te hna holh te lo leh khawhnak te hna midang hruai khawhnak te hna hi hna vialte hi a caan sinah an tlau dih lai ti a hmunmi cu dawtnak a si lai ti mah bak nih khan Khrihfabu chung i kan thiamnak aa dangmi zong a kan khawmter khotu cu dawtnak bak si ti kan i dannak vialte theihthiamnak a kan pe khotu zong dawtnak a si ti mah hihi tuni kan sining a si ve maw kan feeling sawhsawh a si lo lungput sawhsawh a si lo i anih dawtnak i a sining kha Paul nih ṭhat tukin a ṭialmi te a donghnak lei ka von kal ta 50 khan van zoh hmanh u dawtnak sining a donghnak paragraph ah Paul nih dawtnak i a ngeihmi sining hi 15 bak a ṭial dawtnak nih aa ngeihmi sining hi pakhatnak ah thlachiat a ruat ti thlachiat a ruat thlachiat nan ruah cun nan i ṭhen lai lo kan i ṭhen lai lo tinak khi a si mi cungah zaangfahnak a ngei pakhat le pakhat cungah dawh kan i zaangfah lo ruangah hin cei ko cei ko in kan i ti lemang cu pathumnak anna a chuak lo Hi sining pawl bak hi kan Khrihfabu cio a rak bau tuk tawn rua tiah ka ruah i Chinmi Khrihfabu hin kan rak bau tuk tawn rua. A lung a puam lo. Lungpuam le lungpuam kan um ṭi kho ti lo. Nang le na lungpuam kai le ka lungpuam ahcun kan lo cang. Aa porhlaw lo. Amah zawn lawng aa ruat lo. Paruknak te. Kanmah zawn, kan chungkhar zawn, kan khua zawn, kan peng zawn, kan tlang kan ruat kan i ṭhen dih cu. Amah zawn lawng aa ruat lo. A thin a tawi lo. Cu hmanh hngalh lo cu ti ve. Pakhat nih le a hngalh lo, pakhat nih le thiam thiam lo thin tawi. Pariatnak palhnak kha aa cinken peng lo. Mah ti khan a rak ka ti dakaw mah ti cun thil hi a hong chuah cu kha bantuk cinken dawtnak cu a duh lo. Pakuanak midang sualnak cungah diriam in a um lo. Midang palhnak kha dakaw kan kan i ngaithiam kho bak tawn lo i. Nanmah te sung vai i salman cang usih. Pahranak a lung a dong bal lo. Hleikhatnak dongh a thiam lo. Hleihnihnak biatak ah aa lawm. Hleithumnak zumhnak a ngei. Hleilinak ruahchannak a ngei. Hleinganak a lung a sau i a thin a fual. Kan Khrihfabu kha mah hin tah a hau. Chinmi Khrihfabu pi kha mah hin tah kan hau. Hihi nih hin a tlawm deuh paohpaoh ahcun kan i ṭhen chin lengmang ko lai i kan dam lo chin lengmang ko lai. Mah hihi kan nun i Bawipa nih pemhnak a kan pekmi in kan nunnak i kan cohlan cio tikah cun kan dam chin lengmang lai, kan ṭhawng chin lengmang lai, kan i fun chin lengmang lai tinak hi hika zawn te i a hon langmi cu a si. Kha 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 tuni ah hin von chim ka duhmi a si. Zeizong te hi dawtnak tah dih kan hau. Zeizong te hi dawtnak bak tah dih kan hau. Kha thil pakhat khua kan khan cang. Eh, Khrihfabu Pathian pum a simi Khrihfabu Jesuh Khrih dawtnak taktak aa tel maw ti bak tah colh lengmang hau. Cu dawtnak in tah lo bak khan cun kan tlau le tlau lo zong kan i hngal kho bak lai lo. Keimah zawn hna lawng ka ruat cang maw aw hi balo hi cang lai hi dawtnak aa tel sual maw aa tel lo sual maw ti bak kha dawtnak bak khan ṭha tein tah hau i kan Khrihfabu cio Chin Khrihfabu pi hi Chin Churches pi hi Laimi Khrihfabu pi dawtnak thawngṭhan reform tuah kan hau ti hi tuni ah a phi van chuah ka duhmi cu si. Thlakhat ah vui hnih deuh chim hau men lai. Thlakhat ah vui thum a herh lo chim hau men lai. Thlakhat ah vui khat hrimhrim cu chim kan hau lai. Cu lo cu kan philh chom. Kan philh chom caah biatlang kawmnak lei ka kal cang lai. Zei ruangah dah Chinmi Khrihfabu hi kan ṭhawn ning tluk in kan ṭhawn khawh lo? Kan i ṭhencheu ruangah si ti cu kan palh lai lo. Khrihfabu cheukhat ahcun kan in ṭhencheu tuk caah a dir kho set lomi kan tampi cang. Mi tlawmhrat cu minung human resource lei ah kan chambau tuk cang i Sunday school chimtu zong kan ngei lo, music tumtu zong kan ngei lo, choir satu zong kan ngei lo i hlasatu zong an um lo i rohil hual rohil hual ma rohial hual si a pum in an tampi aa pum mi kan tampi cang. Mino pakhat hnih te zong an um chun zong pumh an zuam ti lo. Khrihfabu a hme deuh kan sining mu. Cucaah hme tuk lak in i ṭhencheu kan hmanmi hi thihnak a si ti hngalh kan hau. Kan thi te ko lai cu. Kan i pumh khawh ti lo cun thi lo cun a lam um ti lo. Chungtel zong an tam ngai ko bu ah Chinmi Khrihfabu zei ruang ah dah kan ṭhawn ding tluk kan ṭhawn lo. A party tete in um kan hman ruangah a si. Party pakhat nih a dang party pakhat dohkalh a si tikah thazaang a ṭhawng kho ti lo. Mi tam deuh hnatlak lai in khuakhan lairel a si tikah party tete in a um khi Khrihfabu a zawttertu le a dertertu a si. Thiang Thlarau laksawng kan comi paoh hi Khrihfabu a ṭhantertu a si ding a si. Khrihfabu caah santlai lo thlarau laksawng co ding hi Khrihfabu caah san a tlaimi thlarau laksawng co ding hi kan thlacamnak a si awk si. Cu nih cun kan Khrihfabu a damter lawng si loin a ṭhanter lai. Khrihfabu cu pumkhat nge tampi kan si hi cohlan kan hau. Kan rat ning, kan rak ṭhan ning a rak i lo cio lai lo. Kan ruahnak, kan lungthin, kan lungput, kan zumh ning, thlarau laksawng kan comi zong aa lo cio lai lo. Mah cu i ṭhennak le thazaang dernak ah hmang loin kan ti khawhnak zawn cio in ṭanti khawh kan i zuam a hau i ṭanti caan zong a cu i cu nih cun kan Khrihfabu a ṭhanter lai. Kan ruahnak, kan zumhnak, kan sining aa dangmi vialte kha kan a kan funtom khotu cu dawtnak lawnglawng a si ti hi tuni ah kan zapi nih fian ṭhan a haumi a si hnga. Kan zumhnak siseh, thlarau laksawng kan comi siseh, kan tuahsernak vialte hi dawtnak tahfung in kan tah a hau i dawtnak nih kan Khrihfabu a damter lawng si loin a ṭhawnter lai, Khrihfabu thazaangpi a si lai ti hi a si caah zeizong te hi kan tahfung ah dawtnak aa tel maw ti lengmang in kar hlan ding kha tuni ka thesis ka kheng ma kheng lo ka thei lo sia nih chim te seh tampi lawmnak ka ngei. Amak lo lo kha si ti. A caan bak ah mi 40 bak ah man kan lim pek i upatnak kan pek kan i lawm. Atu cu mipi lei in minute 20 chung nan kut kha van thlir u law ka hin sia kham le ka in okay pakhat pahnih hika hmai pakhat ma cu khi ka Reverend Hnin le hika hin Pastor John le nan bia kha nan bia halnak kha tawite nan hal la. Cheukhat cu ve lo cawnpiaktu kha dawkaw nan van cawnpiak ta ve ta cu. Nanmah caan phan tikah nan cawnpiak te la mu. Kan i lawm kha ka hin Pastor John. Siapa kan i lawm tuk van chim ta ka duhmi te um le Khrihfabu ṭhen timi atu na van kan timi zawn ah khan sualnak bantuk kha a hong lo le cun ṭhen hi ṭha lo bantuk khi a lo le Khrihfabu ṭhen hi a ṭhen ṭha um ve maw? Ṭhen ṭha lo um maw? Chim duhmi cu tahchunhnak ah ti zumhnak aa khat lomi te hna hmunkhat um ṭi ah kan ṭha taktak maw? Tahchunhnak ah tim Sabbath te hei ti bantuk maw Christianity chungah khan va um tung lai lo maw kan doctrine oneness te hna le Trinity te hna ti bantuk pawl um ṭi taktak awk kan ṭha maw? Hi kan i ṭhenmi hi ṭha ve ko lo maw? Cun pahnihnak ah leadership te pawl doctrine zong ka ngan le hme im la ti tahchunhnak ah leadership siama i kan cawnpiakmi nu hna Khrihfa upa te hna kan ṭuanmi ah nu an i tel ve le kan i ṭhen hau ti bantuk kha kha cu a si lo kho men e zei bantuk ah khin dah kan um ṭi khawh zei ah khin dah kan i dan khawh kan i ṭhen khawh awk a si ko timi tahchunhnak ah me ka chat hna hi ngan thlar ei a cheukhat nih cun me ka chat hi biblical si lo un ti zeicahtiah cun khi local tete i chuah zong khi a ṭha hi hi ṭhen ṭhen ṭha ta ko si ti mi zong khi an um me ve hoi cucaah cun theological doctrinal issue ti denomination ti bantuk cu khawh cun location ka ti lai maw hi chaklei sang le siang sang ti bantuk na ta hlat tuk cu kha bantuk te pawl hna hi ah hin cun ṭha cun thil ṭha ṭan duh tuk ruang khua le holh ṭan duh tuk ruang i va chuah timi zong um kho cucun holh i theih piak lo ruang ah mu holh ai khat deuh mi ti deuh i sawm i bu chuah zong um kho le si le khi a chia pat mi khi a si maw a chia pat thlum ma zei ti deuh khin dah kan ruah hnga timi te kha chinchat ko he petlai van petlai ter ka duh ka lo. Van phi van van let colh ko ning si khi kha bantuk i ṭhen cheu tikah khin zeitin i ṭhen ti tikah church planting pungsan in kalpi ding kha vai tu ni van leh ka duhmi cu si. Khrihfabu a ngan tuk cangmi Hakha khin an rak tuah bal. A hlan ah khin Hakha Baptist Church timi pi lawng a rak um i kan ngakchia deuh khin khuathar lam hla taktak bak khin khika khin Sunday school va kai si. A rak hal tuk. Mah lakah bu tam tuk Hakha rak ṭhenmi khi mah kha rak tel. Zei ruang ti siah cun kan nih te hna pahra phanmi cu zeidah kan rak si ti siah cun lungbiaknak a leng le khin dok kan ṭhut ko cu kan lut kho bak ti lo. Mah khan an lung hong piang a si lai cu Zion kha an i ṭhen. Zion an ṭhen lio an buai ning hi ka lungfim pah cang he. A ti ti awk te kan rak ṭha lo, kan rak thiam lo. Kan an kan kan zeitin kan i si dih nawn. Mah cucu kan bang thiam deuh i tlawmpal ah khan khan hnu bak ah khan cun anmah chart a nganmi Zion hrimhrim ah khin pali panga an ṭhen cang hna ṭha tein location pakhat an chia dih hna i vai a va thi ding pawl khin si lo maw, zakhat zahnih hrawnghrang te si lo bak khin a va dir kho ding tete bak khin an kal an kal ti tu hi HBC zong nih, Hakha Baptist Church nih local tein a tuahtermi hna hi Khrihfabu pali panga a ṭhawng tein um cang. Zion zong ma cu si. Kan nih zong ah khan vai kha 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 ka chim duhmi cu si. Mah bantuk tein a dammi, a ṭha ṭungmi kha kalpi khawh ding kha vai tu na van halmi he khan a ṭha tukmi na van kan chimh si ca ka lawm. Doctrine kong he pehtlai in cun vai zei kan ti lai, atu oneness te bantuk te pawl he khan cun kan i khah lo ruang ah rak ṭhal cangmi kan si ca khan vai zei te hmanh in khan cun kha pawl cu a har pah ko lai. Sihmanhsehlaw van theih chih dingmi pakhat te ummi belte cu zumhnak lei zong ah hin ti Baptist kanmah zong kan i khat dih bak lo. Bible siang kaimi zong kan siapa le keimah zong kan i lo lo. Ani ca kan chim a kan chim a kan chim ko keimah zumhnak si lo a ti ko hi. Oh a si ahcun ka duh paoh ka ṭial ve lai, ka zumhnak si ve lai lo ka ti. Mah kha kha i khah dih khawh timi kha cu rak um lai lo. Korin zong he an i khat dih bak lo. Paul a duh deuhmi le Peter duh deuhmi le Christ a duh deuhmi le Apollo duh deuhmi an rak um bak ve ko. Sihmanhsehlaw zei si kan i dannak kha i ṭhencheunak a si hlah si ti bak ka si ko. Hmunkhat te ah enjoy tuah ṭi ko hna usih. Thawngṭha keimah nih ka chimmi ka theihmi lawng te kan chim hna cun a dang deuh ti pa khan hon nuamhter deuh ve cu. Kan chat ah vui li thla khat chung vui li ka chim i a hmai thla kan secretary pa nih chim i a ka thah dek. An uang hi ti. A ruang zei si an kan an ka zoh huam an ka neng. Ching i danmi an i chimmi a dangmi hon timi te khan interesting tuk si. Cucaah cun kan i dannak pawl hi a hman kan thiam si ahcun very interesting si ko lai. A kan convince kan tuah kho tuk tuk si ko lai. Ka lawm. Reverend Hrang. Si pei ah chimtha pa na kan cawnpiakmi na ca tialmi hi ṭha tuk kan i lawm. Ke pei ah biahalnak cu Khrihfabu ṭhencheu ah khan si vei nih Saya John Cathleng nih a van halmi ka van rinh cang lai. Cun kan dam lonak timi hi ko khua khoi rua ve tawn i atu ah na van chimmi Schedule kan chei. Jesuh Khrih taktak nakin a thawngṭha chimtu hi uar deuh kan hmang tiah na ti rua ka ti. Cu cu he pehtlai in atu Sa William Khen Chum Bik nih New Testament hngalh a fiang hngalh a harmi fianternak ca khan a ṭialmi cu Bible ca hi Jesuh Khrih kong a kan chimtu si caah Jesuh Khrih nakin kan uar deuh awk si lo ti khin a ṭial ve tiah ka ruah. Mah kha a theology kal ning ah cucun si rua tiah ka ti. Atu hi NT nih hiti nan kan ti piak tikah hin kei zong keimah pumpak ruahnak ah ka uar ngai ve. Mah cucun vai ah Korin Khrihfabu sin i Paul nih i a timi keimah ka uar u tiah tipil kan pe hna lo hi tiah na timi tong kha ka van tot chun tikah atu Laimi pastor kan sining hi kan pale nih ralṭha tein kan chim u ti ka duhmi cu leh kan thahmi hna a si zongah tipil kan pekmi hna a si zongah mah kha anmah nih cun anih nih tiah a kan timi khi a va si ko lai bu ah kanmah pastor te lila nih keimah nih va ti le ka thahmi hna a si, keimah nih tipil ka pekmi hna a si ti phunphai in Khrihfabu sin i lenveihnak an chim tikah Khrihfabu dang nih kan nih cu zei kan re lo timi thinlung kha a um kho. Khakha kan dam lonak pakhat a si rua ti khin ka ruah i i kei cu biahalnak si lo ma kha hi bantuk nan kan ṭial piakmi ralṭha tein pastor sin kan chim law, Khrihfabu sin kan chim law, kan damnak caah ṭhahnem hnga maw ti khi ka thinlung chung a ummi comment van tuah ding ah te cu ka van dirpi mi si i tampi ka lawm. Ka lawm. Siseh. Next. Nan um ti maw? Okay. Ka hin KD le Reverend Boy kan pahnih. Kei kan hal ding hi cu kan Chin community ah kan ton te lai a hnu atu zong kan ton cuahmah mi a si sinatin hmailei ah han cun kan ton chinchin te ding mi van sensitive deuh mi topic kha van si la le kan kan van cawn mi ah khan kan ratnak ai dang cio, kan ṭhannak zong ai dan cio bantukin khan dawtnak tun khan pakhat le pakhat kan i theihthiam hau timi kha si. Mah si tikah khan same sex marriage te hna he kan ton ve tikah hin zeitindah church nih khan cun Bible ca cun same sex marriage kha a ṭha lo ti cu a si. Asinain mah kha pakhat le pakhat kha kan ṭhan cionak, kan ruahnak aa dan cio caah khan dawtnak in khat la kan ti si ahcun same sex marriage te bantuk hi kan community a rak chuah tikah hin zeitindah kan community leaders te nih khin kan tolrel la timi kha theih ka duh. Tricky question si. Sihmanhsehlaw hika hin kan ku Nancy pa seh kan pa le zong nih tampi mah bantuk kha kan kan zumhnak he aa pehtlai zong khan chim khawh ding tampi an nei lai i keimah i ka van hmuh ning tein ka van chim ve lai. Zeitik caan paoh ah zumtu cu kan zumhnak siseh, kan tuahsernak, kan nunning siseh mu, Bible caan tah peng ding si. Pathian bia kha kan tahfung si peng ding kha a pakhatnak a van chim ka duhmi si. Cucaah cun Korin Khrihfabu chung i Paul nih a ti ning in cun nu le nu aa ummi, pa le pa kha bantuk ummi hna hi nan Khrihfabu chungin chuah hna u law vancung pennak an co lai lo ti bak ko. Cucaah cun kei cu Bible hi Pathian bia a si i ka zumhnak caah lamhruaitu kaa tlaih i ka nunnak caah lamhruaitu kaa tlaihmi a si caah mah cucu ka dirhmun si. Ka chim ding thawngṭha bia zong mah cucu si timi kha in let ko ning mu tawi tein. Hello. Reverend Boy. A ruang cu nilini zan bak nan kan thawkpi e. Kan i lawm ti kha van chim ka duh pawngkam kan tlai deuh caah kan ngaithiam u law hmailei ah hi thil in nung chin lengmang tu kan duh ko. CBC America ram i kan Khrihfabu a nun khawhnak ding caah hin atu bantuk ruahnak chumhnak ti he a um chin lengmang khampi ngai ti kha van ta zong ka duhmi si. Tuten na kan cawnpiakmi a ṭha ka ti. A ruang cu Korin Khrihfabu bantuk dengmang a simi America Laimi Khrihfabu le kan nunning he pehtlai khin amah na van kan chimhmi cungah kan i lawm tuk ti kha vun langhter ka duh. Le na kan chimhmi cungah pakhat te van hal ka duhmi tu cu Khrihfabu kannih kan Khrihfabu a rawh kan ti lai cu te a ngandam lo hi a donghnak bik in a van kan chuahpiakmi kha i ṭhen ti ko a nung kho lo ding tiang in i ṭhen tiang khi a si ti kha nan hei kan ti piak i a hmaan ti zongah chim ka duh le sinain vun hal chap ka duhmi cu ka zawn ah cun Khrihfabu a ngan a dammi a sinak ding caah hin a buampi kho maw si lai asilo ahcun khi hi community pi hi maw a ti duhmi si deuh lai asilo pumpak cio Khrihfa zumtu pumpak cio kha hei kan ti duh deuh si hnga. Cu ahcun atunai dawtnak ruahchannak zumhnak timi zawn ah khan le mah ah khan dawtnak ti kha na van ṭhiar deuhmi si i le hi pathum ah hin kan bupi i nih a ngeih ding maw si asilo ahcun zumtu pumpak nih kan ngeihmi dah si le van hal ka van duhmi cu HC kan ti si ahcun hi Khrihfabu pi kan ti lai cu Laimi Khrihfabu kan ti tikah hi institution nih a timi si tikah hi hi a dam hi maw a biapi deuh lai asiloah zumtu pumpak an tam kha a hung biapi deuh lai timi te kha mah kha te kha van hal duhmi a fiang deuh ma? A fiang, a fiang tuk siseh ka lawm. Vai hi kong he pehtlai in atu i a hme deuhmi ka Khrihfabu ti ko si lo mu zeidang zeidang lei zongah cawlcanghnak lei ah khi a chambaumi tampi mi pawl kha kan sining zong kha ka van chim cang i hika zawn tian pumpak kan dammi dingnak ding ca hin zoh ve u law lettuih bak i um ko mi ah Khrihfabu a hme tuk cangmi cu a caan caan ahcun an i an i pum kho minung an um lo tuk tikah khan a zei lei paoh khan quality kha tla tuk cang cu quality kha rak tla tuk cang tikah mah quality a tla tuk cang mi kha thi lei thi lei panh le lo ah a cu quality a tlak tuk cang hnu cun zumhnak lei rak ṭhawn le ruahchannak lei rak ṭhawn le mission lei rak ṭhawn ding cu a rak fawi bak ti lo. Ka cu cun kei cu Laimi Khrihfabu ka zoh tung in cun a chat bak hin mah lawng kan kan i kilveng kho tiah ka ruah ko. A hme tukmi hi cu kan yungkan tuk nan thei lo dok a si he. Kan ba taktak. Amah belte pakhat ummi cu church attendant te hna hin kan tei kan ṭhawng tuk ve. Zala 65 kan Khrihfabu kan si. Zelchial te hi zala 50 in hrawnghrang peng kan i pum kho. Bia nan chung ziah nan i pum lo kan ti hmai zal ahcun Pathian duh le duh lo thei hlah rak chuak cang. Ah hmai pastor pa hmai kha se lo midang hmai kha se lo an rak pok ve. Kha bantuk si kan hmet deuh ahcun kha bantuk lei khin cu kan i kilveng kho ve ko nain vai hiti a boruak pin nganmi nih hin kan nih hi cu a kan dawh khawh deuh hrimhrim ko rua ti hi kan hmuh ning bak si ko. A boruak kan rak hmet tuk ah hin cun a rak fawi pah lo timi hi kan hmuh ning bak kha si ko i mah kha kha cu individual in khan tlawm tete zong rak dam khawh ngai a si ko nain a hnu ah thazaang kan laknak cu chat lengmang si tikah mah ka chat program nih khan quality a ngei ngaimi a kan pek khawh ti lo khan cun a fawi pah lo timi in let ko ning. Nangmah nih tampi vai ma kha cu chim ding zong na ngei chih lai, a ka bawm kho tu nan um hnga dik maw? Um lem lo ti. Um lo. Biahal ding dang an okay, pakhat pahnih kan um rih. Minute 7 lawng ai duh cang. Kei zong tawi nawn tein van hal ka duh ko. Khrihfabu a ngandamnak hnga ding kan ti caah a ṭhannak hnga ding ti kha a si chih ko e. Atu Laitlang background in atu hi ram thumnak atu generation kanmah chan lio le a ra lai dingmi chan timi in phun thum in a um. Le atu ah tlawmpal te issue ngai a simi cu home visiting timi nan kan leng lo timi member nih expectation an neih tukmi hi hi pastor te nih kan zulh ding maw si, Asiloah biakinn ah dah an rak rat i counseling a si ah Pathian bia a si ah kan ruah hna awk a si timi te kha Korin khua situation in hika hin atu lio chan in a ra lai dingmi chan ah teh a zei set hi dah uak deuh in pastor nih kalpi si law Khrihfabu kan hlawk deuh hnga timi te kha na ruahnak vai hal ka van duhmi si. Paul hi Paul hi pastor a si lo ni hi thawngṭha phuangtu si i mah issue kha a chimmi ah space zei kan ti lai amah thengte kha a khenmi cun um lo. Sihmanhsehlaw van chim ka duhmi cu fimnak cawnnak ding caah siang na kal hau. Na inn ah siate cu an ra bal lai lo. Mah cun siang bak kan mah kan kal hau i fimnak kan va cawn hau. Khrihfabu ti zong cu an inn ah va kal i khati va ti ding a si sia khan cun biakinn zong sak cu mah tluk cun kan i ranh hnga mei. Cucaah cun kei ka ti ning in cun 70% cu hi khan ra u. Nan dam lo ahcun 30% cu kan ra pah ve lai. Asi cu keimah minung phat ka si ka Khrihfabu kha 165 an si. 165 zeitin ka kal cawk lai? Salome mah ca cun anmah cu an ra kho tuk cu keimah va kal cawk ding kha cu a rak ti awk ṭha lo i mah kha kha zoh thiam a hau zoh thiam a hau i sihmanhsehlaw dam lonak kal lo awk ṭha lomi pawl kha cu kan kal ve ko lai nain a rak dam ve ko pa mi nan inn ah thlacam ka rak ra ta tiin khan ka chok chok ai lo kei cu. Ka donghnak Ka tlun in ka phuak cun ka lo te lai. A donghnak ah okay. Mic kan on maw? Minute pathum kan ngei ti. Ah, ka lawm a tawite si lai comment. Keimah ka min cu Sui Awng ka si. Hika state i ummi Lansing in rami ka si. I hika kan naunu nih a van halmi issue te kha tlawmpal te van hal ka duhmi le kan ton cuahmahmi chungah pakhat cun bu ṭhennak kong ah 2017 ah Laitlang ka tlung i an rak i ṭhen i an tam tuk biakinn lawng te si sang kip sang a sang a sang khan an ka zong ka hal hna ho man nih ṭha ṭhin an kan ti kho lo a donghnak cun kan inn pawng phungki cawng zong khan kuai khi tluk tiang khin an rak i kuainak khi si a nuam tuk rua ti an ruah he an kuai rua ti ka ruah mah kha keimah te ka phi ka chuahmi cu si mah kha si ṭhen ṭhen hi cu a ṭha lo tiin kei cu comment ka duh ko pakhat ma cun a kan cawnpiakmi chungah khan bu hme hme deuh kho pa deuh nih kan bawm pah u tian timi kha pastor te zong cu fimnak cawngmi tampi nan si ko i nan thiam ko i a tam deuh nan kan hruaimi pawl hi cu cawnnak zong nei lo deuh mi kan si nan fim thiamnak te zong kha hmang pah ve ko law mate khan rak kan hruai ko timi kha chim ka duh i kan naunu issue chung khan ka vun lut lai atu ah kan fale kei hi Khrihfabu ah bawmhnak ahcun Sunday school teacher ka ṭuan ve. Kan fale under 18 tang hi ka zoh hna tikah khuazei pengtlang an si an i thei ti lo. Mah ca cun exit phan cang tiah kei cu ka hmuh. Mah ca cun hika zawn ah kan naunu te nih chim hi atu ah kan siam ah siseh a hlan deuh sia ceu siam ah ṭha siseh atu sia chan nih kan chimmi zong reform kan i tuahnak hnga ding ah hin fak piin next generation kan fale ca hin zeitindah nan an upa te kan pale nih khuakhannak lairelnak nan kan ngeih piak ma timi kha hal duh mi si tampi ka lawm. Tawi tein ka van in leh ko si ahcun mah kha kha bantuk i zei kan ti lai ethical issue kan ti ko lai ti nuncan ziaza lei issue kan tonmi pawl cu nuncan ziaza lei thawng ṭha kha tam deuh chim kan hau ko rua lai. Tam deuh in kan fale theihter i hitihin dawkaw a si ti kha tam deuh in kan phuan le kan aupi a hau ko hnga ti kha a tawinak tein ka van in letmi cu sisehlaw Khrihfabu tu kan kalpi mi pipi hin zoh u law a tam deuh cu zei si ti cun kha bantuk nak khan dawkaw ṭhanghphawhnak lawng te ṭhanghphawhnak bawhkeu i an duhmi thawngṭha bia kha mah kha kha dawkaw kum chial te kan tuah ko cu kan herh taktakmi a kheng ma kheng lo zoh ko hmanh u a soft thawngṭha hi Pathian nih a kan tuahpiakmi nuncan ziaza lei a leng chuah i va langhter ding discipleship mah tin khan Bible ca ṭhen thum in ṭhen khawh a si tikah hihi lawng te kan i chim tikah kan bawh keuh peng cang cu hi lawng te hi kan tuah kan chim tikah khan hi pahnih kha rak bau tikah khan cun zei da si a hmai kum zong kan duhmi kha bawh keuh nih a duhmi kha kan duh zungzal Cu ruangah pei Laimi churches tampi ah free bak nih thawngṭha a phuang khomi kha an busy tuk i a dang pawl nan kan sawm ti lo hi ruat pah ve tu keimah keimah ka sel pa rua sorry si. Asi ahcun donghnak ah ka hin kan naupa. Keimah ka min cu John si ka si te ka lawm biahalnak siapa van hal ka duhmi cu ka ka pastor simi se thlang van timi khan van let deuh rua lo te ka ruah lai tlawmpal te van chap zong ka duh. American ram ah hin kan hei um le nan hei theih cio ko lai. Khrihfabu 250 ummi Khrihfabu pa siang kan kai ṭi. Le a kan Khrihfabu cu Khrihfabu hmete si ti le kan siapa nih kan zat si ti le 250 ti a chimmi cu American ram ah hin 250 hi average si ti. Khrihfabu 2000 leng hi 250 an si ti cah hin nang nih kha cu meka chat deuh khan ti tikah cun Jesuh Khrih nih a rak hruai ning pawl ka van zoh ve tik le kanmah le si khawh tawk research kan tuah tikah hin kei ka ruah ning ahcun Jesuh Khrih nih vawlei cung Khrihfabu a rak tuah tikah meka chat hi a kawl si rua lo tiah ka ruah. Khrihfabu khoika kip i khuazakip i thawngṭha va chim cu a hmaan natein meka chat a thongthong va si kha cu member pawl kha phal lai khi a zengmi an si sual lai ti ka phang ngai. Caan an ting ve lo tikah mu a hnu bik ṭhut peng ah khan cun Reverend hmanh ka hnu bik a ṭhut ahcun thi te ko la. Kei chim duhmi cu le khakha nangmah nih teh zei khawh hnga khi dah Khrihfabu cu a si awk a si timi te kha NT lei bak i a dihmi kan pa le nan va si ca khan ka van hal duhnak si ka lawm tuk. NT cu zat nan si lai ti um bak lo i ma zei na ka tuah lai. Bai ping le pang nan ka chim thau lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka bantuk i dimin ka rak kai ve tikah church growth le church planting te pawl kha kan rak cawn ve tikah mu ka theih papa ve ko. Hika zawn te ah hin vai kan tei tawk cio kha va si ko hnga. Meka church pi si zong ah management a that ti Khrih pastor tha te a tuah khawh sia khan cun ti an vai lungki chu chat te hna khi Korea khi vai ka kal bal i anmah sinah khan mah bantuk ah an kan thlah bal i an mak tuk ko. An tam kan ni cu maker chat chin chat pawl management nan tei pah lo cu. Mah tikah ser thleng zoh hlah u mu. Maker chat kan tei le tei lo tu kha rak biapi timi te kha van let ta ning law mah cucun van ruah chih dingmi ummi cu Jesuh Khrih nih hin church planting tu kha rak kawl ko lo maw timi kong he pehtlai in si a hmaan ngai. Van ruah ding a ummi cu biakam hlun ah Bawi Pathian rianṭuantu dingah tuukhal pawl kha rak thim hna. Tuukhal pawl ti. Biakam Thar ah Jesuh Khrih nih a rianṭuan bawmtu dingah a thimmi hna kha ngatlai an si. Tuchan ah Khrihfabu hruaitu pastor ah tuukhal le ngatlai hi khat hna usih law kan lo bak lai cu. An ti kho bak ti lai lo cu. Context kha van zoh peng a hau. Jesuh i context lio chan lio context ka le atu i kanmah chan context kha van zoh thiam ngai a hau. Cucaah cun vei kan chan aa thlen sin ah khan kha pawl zong kha thlen an hauh ve tikah maker chat Jesuh Khrist chan mai um lo cu. An nih mai te hna an um lo, motor te hna, motorcycle te hna an nei ve lo. Kan nih ahcun mai um tikah zeitluk kan tam zongah zeitluk kan ngan zongah mai special that sia khan cun mak tuk in kalpi khawh si ko. Cucaah cun management kha biapi rak si ko. Nan ngan deuh ah hin cun kan i nuam deuh, nan i nuam deuh ving bak. An hme deuh pawl cu kan ba tuk kan ba. Kan i lawm si ahcun kan zapi te hin lunglawmhnak kan bei peng u sih.